Ayah, kujak batée ili, ayah hanjeuet. Kuseuôt lé yah, yah cukôp kreueng. Kheun yah, hanjeuet. Ubok batée ili, na nèk keu jih. Ayah, lôn sigoe mantong ayah, hanjeuet. Ayah, lôn sigoe mantong ayah, karena kamoe bak saboh rumoh sikula mandum jak. Ayah, nyoe perpisahan, ayah, lôn kujak, ayah. Hanjeuet. Solehan, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet-hanjeuet, cok tah, cok bajée, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem jih aneuk rinyeue rumoh nyoe lom keulayi. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bèk keuneuk jak. Meuklik tanoh. Iplueng aneuk pasti bak mai deh. Ikeudeh lam rumoh ma. Lé mai pakon. Mak, bapak, aneuk bijak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujieb racôn Roundup, mak. Utoe lé mak, bèk kajieb ilèe, na lôn mantong. Mak, lôn kujak, mak, mohon malèe. Lôn ka janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Lôn kok göt kupeugah lôn geulakèe po. Kupeugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakèe jak bak gobnyan. Geubeudôh mai. Meugeudang di bak ba pintoe. Geudang mai bak ba pintoe, geusilak arok, keuieng dah. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, eu." Hai, eu. Ayah ilèe baca Quran. Eu, hai. Iron na, meunyoe inong laén, isit mantong meupaleng takue. Meunyoe lôn, meunanggap hana. Nah, inan phon. Yah geucok Quran, geugulong-gulong, ujong punggong peuduek. Ta lé gata. Sinong. Peugah keunoe, lakèe jak batée ili. Bah jak keudéh tiga. Daleh pih aneuk dia seumeu udép hantom ijak. Aneuk gob, mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinong tanyoe nyoe, alhamdulillah Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok macam tu. Ai sinong nyoe alhamdulillah hana, sebab hana TikTok jih. Paket kureueng, mahal cit. Dudoe geusul lima. Bah jak keudéh tiga-tiga. Daleh pih jak nyoe, na ngon ni. Tanyong lé yah, "Thong ngon?" "Si John." Soe lé yah, gata, ulhu ju aneuk. Han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jih, "Keu han jak." Soe lé ma, bah jak keudéh tiga-tiga. Peue na jak jak sabe-sabe. Daleh pih si John nyan ta ureueng göt akhlak. Imai göt akhlak karena na Honda raya-raya. Si John göt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta na lewat-lewat, lewat lé biu. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, tanyoe malam nyoe di penghujung Maulud, mungkin cit padum malam teuk ka berakhir Maulud. Mantong geutanyoe di Aceh nyoe dalam suasana walau ka terakhir, mantong geutanyoe dalam penuh seumangat bak tapeurayeuk Maulud Nabi. Sehingga lôn tuan saat nyoe pih sangat terharu bina nyang ka lôn tuan jak golom na keujadian lagèe saat nyoe, dijak tueng lôn tuan ngon payong kuneng. Lôn tuan kon keu dakwah tinggai, ka tinggai luhoe laén. Alhamdulillah, luar biasa pemuda nyang na lam gampông nyoe begitu antusias, ya, bak peugöt Maulud, kon karena Teungku Abdul Wahid, tapi karena Maulud Nabi. Jadi, dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Yannah na meutuléh, ya, neukheun lé sidroe ulama, Imam Syafi'i Yamani, bercerita tentang Maulid Nabi. Neukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan." Nyoe ata nyang geupeugöt lé ureueng bungkah malam nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as shadiqin wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im. Soe mantong, man jama'a li maulidin nabi, soe mantong nyang peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi, wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan, wa akhla makanan, dan menyediakan teumpat, geupeugöt teumpat lagée nyoe rupa, bunoe uroe geubi bu macam-macam keu ureuëng. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan berbuat kebaikan. Watée meusapat lagée nyoe malam nyoe ngat na silaturahmi, geutanyoe tameuduek-duek, tameusapat-sapat, sambong silaturahmi. Alheuh nyan gara-gara nyoe sehingga wasara sababa li qiraati maulidir rasul, sehingga terjadilah satu sebab tacerita tentang Rasul. Tapeugah, nyang lagée malam nyoe roh tapeugah keu ceurita Maulid Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugöt-peugöt lagée nyoe, peue geujanji, ba'asahullahu yaumal qiyamah, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as shadiqin, beserta para nabi-nabi, wasyuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid-syahid, wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh, wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, nyoe buet geutanyoe malam nyoe. Mudah-mudahan nyoe lagée beugeupeugah nyoe beumeusapat geutanyoe dalam syurga jannatun na'im, sapat ngon Nabi. Amin ya rabbal. Nah, kaji ya wow. Jadi, maulud nyoe nungku kon mayang-mayang jih. Walau hi teuh tapeubuet sang mayang-mayang. Ya kan? Sang-sang kon tapeugah meunoe kon lagée keumeuneuen-meuneuen mantong. Taboh macam-macam, boh lagi lampu-lampu macam, sang keumeuneuen, tapi kon. Nyoe maulud nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan iman. Nyang keu iman nyan peureulée teuh. Ya kan? Sebab Allahumma ahyina bil iman. Nyoe nyang talakée bak Allah, neupeuudeb kamoe ya Allah ngon iman. Wa amitna bil iman, neupeumaté kamoe ngon iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman. Neupeusapat kamoe teuh uroe kiamat ya Allah ngon iman nyan bék gadôh. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Neupeuleueb kamoe ya Allah lam syurga pih ngon iman. Jadi tamong syurga ngon iman. Peue teuma iman nyan teungku? Iman nyan patéh keu Tuhan. Tapatéh keu Tuhan dan patéh keu Nabi. Dua macam iman. Amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah, patéh peue nyang geuyue nyang geutham lé Allah. Nyan iman keu Allah. Han sah tameuiman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi. Allah meunyoe hana tameuiman keu Nabi, han geutueng iman tanyoe. Sebab Nabi nyoe ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah. Maka geutamah di iman lom nyang keudua, amantu bir rasul wa bima qalar rasul. Patéh keu Nabi dan patéh peue nyang geupeugah dan nyang geutham lé Nabi. Meunyoe meunan syarat bak patéh keu Tuhan, beutaturi Tuhan, walaupun Tuhan nyan hantom takalon. Kiban cara tapatéh keu Tuhan, tameurunoe sifeuet-sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis sampai mutakallimun. Ngat tatuoh sifeuet Allah. Di samping sifeuet nyan tatuoh nyang laén, tatuoh tabaca alam nyoe, pane geutanyoe ini itu seumayang ngat taturi Allah lé, ka ya? Ha, meunan. Allah sabab han deuh takalon ngon mata. Jadi cara patéh keu Nabi, Nabi nyan beutapatéh ilée phon ngat tapatéh haba Nabi, beutatuoh Nabi, walaupun Nabi hana takalon. Nan deungoe nang? Ha. Aneuk miet bék karu. Nyan tu po aneuk. Jih tapatéh keu Nabi, cara tapatéh haba Nabi, beutapatéh keu na Nabi lé. Meunyoe meunan patéh keu na Nabi nyan, patéh keu lahé Nabi, Nabi ka lahé. Meunyoe meunan ureuëng nyang han patéh keu lahé Nabi, han patéh Maulud. Kana ureuëng han patéh Maulud? Maulidin Nabi, artinya lahé Nabi. Meunyoe ureuëng beungéh keu lahé Nabi, beungéh keu Nabi. Ban beungéh keu Nabi deungku, kafé teuh. Allah beungéh keu ureuëng nyan, keu Nabi hana patéh. Meunyoe meunan ureuëng nyang beungéh keu Maulud, kafé deungku. Hana meunan jih Maulud nyoe. Hana patéh geutanyoe bak gurée laén. Ureuëng beungéh keu Maulud Nabi, beungéh keu keulahé Nabi. Sama deungon keu Nabi beungéh lom. Meunyoe meunan kafé. Ya, neukalon. Maka nyoe nyang tapeugah nyoe meunyangkot deungon iman, iman. Ya, neukalon. Maka geupeugah teuk, meunyoe tanyoe meuiman, tanda-tanda ureuëng meuiman, lagée nyoe geupeugah Nabi, ureuëng meuiman nyoe peureuséh lagée eungkot lam ié. Tacok eungkot lam ié tapeuteungoh u darat. Teutrok u darat, ié meulawan-lawan di darat. Watée ka hék meulawan-lawan, tacok tatiek lom lam ié. Nyan teutrok lam ié susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena eungkot nyan teumpat jih ié, keucuali eungkot masen. Eungkot udeb lam ié, maka teutrok bak ié karena teumpat droe seunang. Nyang keujeuet, tanyoe na teumpat droe masen-masen. Nyan, neukalon. Tacok keubeue saboh nyoe dibungkah, taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Hana payah persilakan jih. Karena kubang nyan teumpat keubeue. Nyang kon teumpat droe meusi leumo tacok tahu lam kubang. Nyan payah kheun kon teumpat jih. Nyang keujeuet na teumpat droe maséng-maséng, keubeue teumpat lam kubang, eungkot teumpat jih lam ié, meunyoe bui pat teumpat? Lam uteuen. Nyang bui nyan pun cit lam umpung, bui lam uteuen jih. Jih han udeb lam, payah udeb lam alam bebas bui, karena teumpat droe lam uteuen. Meunyoe meunan teungku, ureuëng meuiman, ureuëng munafék na teumpat droe maséng-maséng. Ureuëng meuiman tapakat u meuseujid. Meuseujid nyoe teumpat ureuëng meuiman? Nyoe. Maka ureuëng meuiman pakat meuseujid hana susah teumpat droe. Adak meuta-tham pih keunan geutamong gaya. Ureuëng meuiman taba u dayah teumpat droe. Ureuëng meuiman taba bak dakwah ata droe. Ureuëng meuiman taba bak teumpat zikir ata droe. Hana susah tapakat ureuëng meuiman bak teumpat ibadat. Nyang hék nan teupeu? Nyang hék tamupakat inoe di bungkah nyoe mandum, tagunci rumoh mandum, tagunci pageue, talét bui saboh. Ramé-ramé talét bui, tapeuhah meuseujid teungku. Bui lôb bui nyan lam meuseujid, ék lôb? Han, karena meuseujid kon teumpat bui. Meunyoe meunan ureuëng hana meuiman tapakat lôb u meuseujid, nyang keu saban ngon tapeulôb bui lam meuseujid. Kon teumpat. Rumoh tu bak sagoe dayah, tapakat jak u dayah maté ma ka geutem jak, kan nyang teumpat, nyang beulau teun jih. Ya? Na meuhi teupeh peurasaan. Jadi watée takheun bui nyan hana parah, hana parah. Pakon, aci neukalon bui nyan nyoe binatang bukon? Aci neukalon soe parah manusia ngon bui. Tabuktikan. Jadi Tuhan geupeugah, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh kamoe peupunoh kheun Tuhan, kamoe pasoe lam nuraka nyan, peunoh nuraka itu, nuraka Jahannam nyan, manusia kheun Allah Taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran," kebanyakan, "minal jinni wal ins," daripada jin dan manusia geupeulôb lam nuraka. Nyang lam nuraka nyan manusia nyang teuk. Aci taeu na roh u tanyoe peue hana. Manusia nyang geupeulôb lam nuraka Tuhan, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Nyang geubi até Tuhan hai tem teumike. Até nyang geubi nyoe hana ipakée. Até nyoe meunyoe tapeugah até, mandum na até, leumo pih na até, teungku, tapi hana pakée até nyan. Até nyan watée tasie jih nyoe jeuet tapajoh, tapajoh sagai até nyan. Artinya, manusia na lagée nyan, nyang na cit makan até sagai. Até hana pat pakée. Até hana seumike keu agama. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Geubi mata Tuhan, "la yubsiruna biha." Mata nyang geubi nyan hana ikalon, hana ikalon bak teumpat agama. Meunyoe bak teumpat laén deuh, bak agama han deuh. Alheuh nyan geubi punyueng Tuhan, "Walahum azanun la yasma'una biha." Geubi punyueng Tuhan, punyueng nyan teuh bak agama kle, bak laén glah-glah punyueng nyan. Nyan kan, ujong jih peue geukheun Tuhan keu ureuëng nyan, "Ulaika kal an'am." Aci neupeugah BOT efek. "Ulaika kal an'am," ureuëng nyan lagée binatang kheun Tuhan. Ureuëng nyang ka geubi até, geubi mata, geubi punyueng hana ipakée, lagée binatang. Watée takheun bui bunoe na itamong lam binatang? Itamong. Ulaika kal an'am, jih lagée binatang kheun Tuhan. Geutamah lé Allah bak ujong nyan, bal hum adal. Akan tapi kheun Tuhan, lebih sesat mereka daripada, lebih sesat nyan meunyoe basa Aceh na muphom, leubeh paléh jih ngon binatang kheun Tuhan. Aci neukalon soe paléh tanyoe ngon binatang nyang ka geubri até hana pakek nyan kan? Geubri mata, geubri punyueng hana pakek nyan soe paléh. Ci neukalon contoh. Sidroe ureueng inong di Bungkah. Nyoe contoh. Teungoh geuseumeurah bak mon, geurah siluweue aneuk geuh. Aneuk geuh ka SMA jak sikula. Teungoh geurah-rah siluweue teungku, meutheun bak gantong. Geuculok jaroe lam gantong siluweue ban geusuet ka meupunjot ubenoe. Ingat geuputa nyang meupunjot nyoe peue? Sira. Ingat geupat ipajoh boh amplam putéh sigam lom. Rupanya geucok nyan bak geukalon, meugeukilét deungon babah. Watée geukilét ngon babah laén that nyoe gob. Masen kon, mameng kon. Rupanya meulaén nyoe ka rab-rab muntah. Geucok ata nyan tingat geuh, sang sabu-sabu nyoe, ya Allah, ka keunong sabu-sabu sinyak lôn, ya Allah. Geucok geujok bak yah. Watée geujok bak yah geupeugah, "Neueu lé sigam droeneuh puta ka ipeulaku lawét nyoe, puta ka ipiep sabu-sabu." Ban geucok lé yah, rupanya geu-eu lé yah, meutatat yah. Paih woe aneuk geuh geudong di babah pintoe, meugeutumpang keu iang yah. Geutumpang keu iang yah, geutanyong bak aneuk, "Pane kawoe kam?" "Kuwoe bak ngon, Pak." "Ngon toh?" "Ngon." "Ngon toh?" "Bak Sidon." "Sidon toh?" "Sidon, Sidon Baleman." "Ma keuh. Kurang aja kah? Bu kumi lhok ka lagée. Pah kudam bak takue aku. Kupaih keu bak seumén baru bumaté keuh." Seolah na puta lé ayah. "Puta ma keuh. Kurang aja kah? Uroe malam kujak u laôt. Puwoe péng kumita kupeurayeuk kah kujeuet manusia. Rupanya ka kapajoh sabu-sabu lé nyoe, ha?" Seolah na puta lé ayah. "Puta ma keuh. Kurang aja kah? Sabu-sabu kapajoh lagée bui kah?" Ya, lagée bui kah? Ya, lagée bui kah? Nyan meunyoe teukeudi rumoh gobnyan likot na uteuen na bui, ci neubayang saat kiban peurasaan bui. Sangkira jih ipeugah haba ikheun lé bui, "Oh, bèk dudoe-dudoe kamoe pajoh sabu-sabu, oh." Ikai na meurukok atau kupi. Tu'ôt bui laén ka bloe Pertamax ka tatur rumoh-rumoh ma. Sakét até jih bui keu geutanyoe. Keubah ibu nyang na pajoh sabu-sabu, tanyoe trok bak keunan. Aneuk tanyoe meu'en chip, kok ka peugah, ya kan? Ladôm nyoe tajak bak teumpat dakwah, cit jak sa jih pak geuchik, nyang geutah teungku imum, nyang geutah man, teungku chip, chip, teungku peugah, teungku peugah malam. Alah, malam nyoe hana soe-soe. Ya kan? Tapi biasanya di atas nyoe chip, teungku chip. Nyan teuma nyan jih. Tapeugah meukubo-kubo ya bah. Aneuk meu'en chip geujak ayah. Ngon ayah, geukheun ma keuh, kurang aja kah. Hék ka geupidato teungku. Bak khutubah nyan geupeugah, mantan meu'en chip. Dak lagée asèe ya kah. Lagée asèe jih. Nyang meunyoe na asèe, yuk moh itu asèe. Ikai mah HP nyang teungku itu. Soe paléh tanyoe ngon asèe? Soe paléh awak meu'en chip ngon asèe? Ha? Beutôi, soe paléh awak meu'en chip ngon asèe? Ya, awak nyan geubèk beuralô ni. Meunyoe lôn peugah, cit ka nyak preh kèe bak jalan tu. Nah, meunan. Meunyoe meunan Teungku, nyoe keu iman, tanyoe ureueng meuiman, rupanya Teungku meunyoe na iman lam até, ya, lagèe haba ceurita bunoe, watèe tapeugah agama, lagèe haba nyang hana susah. Lagèe tapakat eungkôt tamong lam ie teumpat droe maséng-maséng. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi nyoe lôn peugah keu Maulud, walaupun ka hana pernah lôn peugah-peugah, taulang jih lom. Rupanya pakon tapeugöt Maulud, keulebihan Maulud nyoe luar biasa. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watèe nyan gobnyan sebagai, meunyoe bahasa geutanyoe, gubernur lah, watèe Khalifah Harun Ar-Rasyid. Meunyoe jameun khalifah tu, khalifah nyang peumimpin. Rupanya na sidroe aneuk miet muda. Aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, kok seunang até keu Maulud. Seunang that-that jih keu Maulud. Seunang jih karena jih ureuëng gasien Teungku, asai mulod imita bajée nyang gleh lam kawan. Ieu bajée nyang gleh lam kawan nyang gét bacut lah nyoe basa tanyoe. Rupanya isôk sabe bajée nyan. Asai ka buleuen mulod ka sôk bajée barô jih meunyoe basa tanyoe. Bajée barô meunurot jih. Rupanya jih meunyoe basa jih peugleh-peugleh droe, asai ka mulod ka, meunyoe ôk panyang koh ôk, meunyoe ukée panyang peugleh ukée-ukée. Ha, meunyoe barokon hana minyeuk wangi, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk-minyeuk wangi, tapi karena kecintaannya kepada Nabi. Rupanya nyang keu lagée nyan sabe aneuk muda nyan, bak seunang keu mulod jih ureuëng gasien Teungku. Bak saboh watée meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Hana soe jak, manyét ka teutiek inan. Rupanya ka keuh ka sikhan uroe manyét inan. Geudeungoe teuk su lé ureuëng i langét su, i langét su. Meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Ya, meunyoe basa tanyoe, ya ahlul Basarah, hai ureuëng nanggroe Basarah. Kebetulan kejadian di nanggroe Basarah. Ihdaru, beudôh hadir lé gata. Jak lé gata, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Dikira wali Allah nyan. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Ya, meunan su i langét. Ubena ureuëng Teungku geuteubiet mandum geujak dong bak jalan. Geukalon u langét, ka keuh kalon mantong hana deuh ureuëng. Su sagai. Ka keuh mandum meukalon-kalon mulia teuh bak saboh gampông. Geubeudôh ureuëng Teungku geujak cok u manyét aneuk muda nyan, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb lagée haba basa tanyoe inoe. Lheueh geutanom-tanom, rupanya teuk malam, ban saboh gampông geumeulumpoe. Ban saboh gampông lumpoe lumbung. Tahu lumbung, Bu? Ha, lumpoe, kon lumpoe beusambung. Lumpoe masal meunan. Rupanya ban saboh gampông saban lumpoe. Sangkira na ureuëng bloe buntut watée nyan, mandum keunoe. Payah plueng toke ukuran. Na ék bayeue ngku, mandum keunoe. Saban lumpoe geuban saboh nanggroe, saban lumpoe. Nyoe cerita lam kitab, meunyo hana patéh, cerita lam kitab. Rupanya mandum geulumpoe lé ureuëng, saban lumpoe geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana. Cukup lagak istana nyan. Bajée aneuk muda nyan cukup lagak, bée aneuk muda nyan cukup wangi, makanan aneuk muda nyan cukup mangat-mangat. Ubena ureuëng lam lumpoe mandum geuteumanyong bak aneuk muda nyan dan saban tanyong, "Ya fata, bima nalta fahadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubihan nyang lagée nyoe rupa? Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud Nabi. Teukeujot ureuëng mandum ubena. Geukalon istana jih lagak that-that, bajée jih lagak that-that, dumpeue hayeue that. Ijaweueb deungon peurayeuk maulid Nabi. Geutanyong lé ureuëng mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk ikah? Ya, geutanyong kiban cara ka peurayeuk. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ya, tajammali deungon bahasa geutanyoe kiban takheun deungon bersolek. Peue takheun bersolek, berhias. Ya, tai tamong buleuen Maulud, kuhias-hias droe ku. Kusôk bajée barô, kupeugleh-peugleh droe, kucinta ku keu Nabi. Rupanya gara-gara bak sôk bajée barô, peugleh-peugleh droe, cinta kepada Nabi, maka nyoe keuh nyang geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga, ya. Maka pakon ureuëng geutanyoe peugét lagée nyoe, lagée pesta, geutanyoe sang keu lagée teuta-eu teumpat nyoe, keu aneuk bupati meukawen. Ya, rupanya nyan ban cinta ureuëng nyang na di bungkah nyoe keu cinta geutanyoe kepada Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe nyang keu uroe lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi teungku, hana laén. Ipeugah lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét teungku, gét lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Walaupun teuta-eu sejarah lahé, suasana keadaan watée nyan lahé Nabi ngon Lailatul Qadar karab saban. Ya, peue ta karab saban. Watée Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu والروح. Na meuhi beudôh bulée nyoe mi. Kadang meubulée dan pui beudôh. Tanazzalul malaikatu waruh, treun malaikat. Waruh, puta ruh nyan. Ruh nyan na nyang mentafsirkan malaikat, malaikat nyang laén. Waruh Jibril. Na nyang peugah malaikat-malaikat nyang mulia. Jibril, Mikail, Israfil, trok bak malaikat nyan geutreun geujak peumulia Nabi geutanyoe. Ya, watée lahé, watée malam Lailatul Qadar. Rupanya malam Lailatul Qadar treun malaikat. Watée lahé Nabi lagée nyan cit. Treun ubena malaikat, treun tanazzalul malaikatu waruh. Ahli nyan budia-budia dari treun mandum watée lahé Nabi teungku. Geujak peumulia Nabi geutanyoe. Watée Lailatul Qadar keu seungab. Geupeugah watée Lailatul Qadar teungku seungab, seungu, angén hana leupie that, su'um hana su'um that, binatang seungab hana imeusu. Watée lahé Nabi lagée nyan cit. Watée lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, seungab mandum. Watée lahé geutanyoe asée meudroe yup moh. Lheueh taparoh asée nyan, iplueng asée nyan, ipakat asée laén, heboh tu, isa lom jak meudroe lom keunoe. Nyan meunan watée lahé nyoe. Watée lahé Nabi teungku seungab, watée lahé Nabi hana ureuëng mo. Bina Iblih meusaboh hana ijak keunan. Watée hana ijak Iblih, ubena Nabi lagée nyan teungku. Watée hana ijak Iblih, hana iputa bak pusat teungku. Hana iputie bak pusat. Watée lahé tanyoe pakon taklik. Karena watée lahé tanyoe ijak Iblih iputa bak pusat, teungku, iputie bak pusat. Nyang keujeuet watée ban lahé tanyoe geukoh dalam pusat ju ilée. Nyan neukalon. Mandum ureuëng klik. Dan watée taklik saban klik. Ureuëng Aceh watée geuklik, ua, ua, watée ban lahé, ua, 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 watée lahé awak Jawa, ua, watée lahé awak Inggris, ua, watée lahé awak Arab, ua. Padahai bahasa laén, bak klik saban kan. Kadang meudeh laén bahasa keu laén watée taklik, awak Aceh, ua, ua, awak Jawa, pi riko, congono, pi riko, congono. Watée lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, watée lahé awak Inggris, I love you, I love you. Tapi ternyata watée lahé tanyoe mandum ua, ua, ua. Tanyoe aneuk miet klik, kon aneuk miet mantong klik tanyoe. Watée lahé tanyoe teungku kon aneuk miet klik, mai awai lom klik. Awai klik mai, gohlom lahé ka taklik. Aduh, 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 aduh. Nyang meunyoe na ureuëng jak, jak tanyong teungoh ngoh lom. Beutôi han lé, han lé, han lé, aé pulé. Teungoh sakét. Teungoh sakét. Watée lé lahé, plak lahé, tatanyong kiban lom, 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 lom. Man geutôi lé ureuëng, na ureuëng keu lom-lom pakon that, dan teungoh bak ureuëng inong bungkah padum boh minyak. Ka lhée teungku agam ban lhée hawa keu inong saboh teuk ikawa lom. Ladôm tatanyong padum boh aneuk miet, limong ku, inong ban limong ku, neuhawa ku agam saboh teuk ikawa lom. Padahai nyang limong jih teungku keu rak pintoe mandum teubiet, na nyang grok lam jeunela dua boh. Hai operasi keu rak jeunela teubiet. Tapi dudoe ka lom, lom, lom. Nyan, sakét ku melahirkan, sakét that. Pakon peugah meunan, meunoe tapeugah studi banding nyoe lakée meu'ah kon peugah keu dajeue ku. Supaya aneuk ngat tingat idup na hék mai watée geupeulahé tanyoe aneuk meutuwah. Nyoe ngat tingat geutanyoe lakoe pakiban hék peurumoh ipeulahé aneuk tanyoe. Ladôm cit 12 saboh klub main bola ipeulahé. Kon bacut ku, sakét that melahirkan ku, sakét. Ilong, oh mai ya Allah, dan ku hana kutu'oh peugah. Sebab meunoe tapeugah studi banding ku. Watée lahé aneuk tanyoe inoe blah, ban lahé teungku meunyoe bak rumoh sakét, icok icimang ilée ka nyan. Nya kan? Meusti lahé bak klinik, bak polindes ka icimang ilée kan? Tatanyong keupeue icimang, peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk deh. Ka. Watée ban icimang teungku sab, icimang 5 kilo. 5 kilo. Na nyang 5 kilo, watée sihat that 5 kilo, watée lahé paleng ubeut teungku 3 kilo seungoh watée lahé. Meunyoe tabayang 3 kilo mantong kan, 3 kilo. Meunyoe lahé dua boh teungku keumbeueng, meunyoe 3 kilo, 6 kilo. Meunyoe 5 kilo teungku dua boh 10 kilo. Meunyoe sempat kembar empat, kembar siam nyan keuh na peuet boh lahé nami. Na nyang nam boh lahé nami. Meunyoe bèk tapeugah le peuet boh lahé, meunyoe 5-5 kilo, 20 kilo saboh raga angkot. Ka, aci neukalon keunoe. Jinoe nunggu cikeuneuk kalon ateueh kaca aqua nyang na bak jaroe lôn, kan, kon sunglak nyan kon. Nyoe ié aqua nyoe nunggu na ié-ié dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh kilo binoe raya. Nah, hana. Nyoe habéh teuga lôn prediksi 3 on dit nyoe, 3 on. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe 5 kilo. Nyoe 3 on. Ubena raya 5 kilo ngon 3 on. Meusi geutanyoe agam nyoe lakée meu'ah ku. Tatoh ék, iteubiet ubé kacak ié aqua nyoe. Nyoe watée tatoh ék ubé noe iteubiet, nunggu nyoe hase tatoh inoe, payah tajak Malaysia dek atoh. Payah itimbak ngon laser. Ipanco brum, baru iteubiet ék. Watée tanyong bak dokto, "Berapa dokto?" Meunyoe ngon péng deh, peugah 15 juta saja. 15 juta ongkoh peuteubiet ék. Ulôn takheun bak dokto, "Hai dokto, kupajoh bu 15 ribée, peujeuet ék 15 juta." Peujeuet meuhai ék ngon bu. Ijok, "Oi dokto, neuwoe keudeh, neupajoh ék mantong nyang meuhai, teubiet bu lam." Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, bukan bacut sakét nyoe. Abéh nyoe. Nyoe payah tamumat bak jendela tatran ék. Ié mata ka habéh iteubiet, ék ka lheueh iteubiet. Nyang habéh sakét, iteubiet ikhan. Ikhan iteubiet u luwa, hai iteubiet u dalam, hai teumang lé. Nyan meunyoe jeuet tajeungeuk u yup tatanyong bak ék, ci ka peugah nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyoe binoe teubiet ék teungku tato bak Abah Daka, nan tadong bak Abah Daka tato nyan ukuran teret ék lam ié blum, ié beudôh, ié watée jeuet rah muka nyan. Ya kan? Nyan geutanyoe agam, nyoe lakée meu'ah, nyoe kan peugah keu dajeue nggu. Ngak tatu'oh sakét that peurumoh ipeulahé aneuk nyoe, nyan tujuan. Keu nyoe ni. Ya, ya, sakét that kamoe, droeneuh hantom rasa. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, lheueh teubiet buta tapeugah bak Tuhan. Roh takheun bak Allah, "Ya Allah, dan ku kaseb nyoe cukup sekali aku merasa sakit luar biasa." Aé kulé, ya Allah, bèk lé kudeungoe rasa tumu udeb ku nyan, ubé noe teubiet ék. Ipeurumoh geutanyoe, u 5 kilo ipeulahé aneuk miet, na ipeugah bèk lé kurasa. Hana, teutap singoh lom. Sakét. Nyan, neukalon. Maka ureueng inong sakét that-that bak geumeulahirkan, geupeulahé aneuk nyoe. Tapi nunggu, ya, nyang keuneuk peugah bunoe, teuh lahé tanyoe nunggu ma tanyoe geuklik. Aduh, aduh. Watèe sakét nyan iteubiet su geusikrek, Allah. Ya, ka teuingat keu Allah. Ya, hikmah geupeusakét. Nyang keujeuet umat Nabi Muhammad geupeusakét lé Tuhan ngak toe ngon Allah. Itu ban ka sakét, ka teuingat keu Allah. Ka sakét, ka teuingat keu Allah. Allah. Ya, iteubiet su sikrek, "Ma'o. Ma'o." Padahai lakoe di sampéng, icukéh lakoe lôn ka hôi. "Ah, eh, ko. Oh, nah, eh, ko." Padahai nyang sakét cit lakoe. I Malaysia, Teungku, i Malaysia, na teumpat Malaysia. Eh, lewat keurukua keunan. I Malaysia, bak rumoh sakét bersalin, rumah sakit melahirkan, ituléh kan rumah sakit korban ulah lelaki. Ha? Cit wak ureueng agam ipeugah. Ya, kan? Ilôn teuh ku rumoh sakét nyan rot kuplè minyeuk kuteun tu. Mai yo ku hanjeuet kuwoe watèe nyang pada meulangue. Ah, kan jadi tu. Nyang bai tuléh. Tapi dia watèe ka sakét teuingat Allah, ma, oh, ka teuingat keu mak rupanya. Ya, keu ureueng chik teuingat. Nyang keujeuet taingat keu ureueng chik bèk watèe sakét mantong. Ah, watèe teuga, watèe seunang taingat keu ureueng chik, ya, meunan. Rupanya Allah, teuingat keu Allah. Tanyoe geupeugöt lé Allah lagèe nyan. Pakon tanyoe han geupeugöt teunang sabe udép tanyoe, geupeugöt susah lé Allah. Ngak teuingat keu Allah. Meusti geubi lagèe nyoe sabe teunang, han teuingat keu Allah tanyoe, lalè keudroe teuh. Ya, pajan teuingat keu Allah, meunoe cuntoh. Neubloe moto saboh nyang göt hai mi. Meusti inoe kan bèk tapeugah keu Alphard. Pajero Sport mantong, kenapa moto Pajero Sport, eh? Nyan sang sekitar 600 juta sekian lah harga. Nan neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Tabloe moto Pajero Sport saboh, Teungku. Watèe tapeudeb moto barô. Ban tapeudeb bam, tapeudeb AC dalam leupie, taék teuk beuramé tajak u Banda Aceh. Watèe tapeuék sab, ipeudong supir, ipeudeb, hui, beurangkat. Watèe beurangkat, bai teubiet keunan bak jalan bungkah, ipeudeb musik dalam. Dung, dung, dung. Nyan teungoh imusu musik nyan, na ureueng meuratéb lam moto. Pane ureueng meuratéb, boh musabah bak kaca pion, ijak keunoe ukeue supir, ikheun supir keudeh jak. Ya kan? Pajan barô ureueng meuratéb, tarek lam lhok. Geureubu moto lam lhok nyan barô ban saboh moto. La ilaha illallah. Meusu ureueng tuha likot bèk tajam-tajam that, aneuk, bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Tapi ban ka meutinthop bèk tajam that, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô gusuk-gusuk dada, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, neukalon, ban ka lagèe nyan barô la ilaha illallah. Meusi donya nyoe geupeugah lagèe taduek lam moto tanyoe teunang, seungab. Malam meusapat ureueng bak kafe-kafe, lampu peunoh ipeudeb, lalè HP saboh-saboh sapo, lalè ngon laptop, na ureueng meuratéb lam kafe limpak, ya. Oh, pane ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb ureueng lam kafe nyan geuhayôn donya Tuhan. Hi, gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bagah-bagah cok HP tuléh, gempa. Mata teuh gempa nyan kan, leupeugah status gempa, preh tona komen. Ka teudeungoe cium kadang-kadang barô ituléh nan, ikomen, "Pat gempa." Barô tuléh, "Bungkah." Pusat jih pat. Pusat jih Sigli. Pusat i Sigli, pruet i keunoe, ka raya gempa tu. Teuga gempa, teuga meuratéb. Watèe tsunami Banda Aceh, watèe tsunami ureueng jih, i Banda Aceh ku, nyan bak binéh laôt ipeunayong kon Cina mandum kan. Ah, nyan trok bak Cina meuratéb ku. Sira plueng mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," teungoh gempa, oh, mahayon, bak mé reubah ngu. "La ilaha illallah," i Cina sira plueng, "Lai, lai, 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 lai." Walai, man, lai. Ya, udah. Ah, watèe ka susah ka teuingat keu Allah. Ah, lagèe ureueng inong. Ureueng inong, barô galak keu lakoe teungku, teuka meucre ngon lakoe droe. Teuka lakoe droe ka meucre, barô curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh, nyang teungku." Lakoe awai ho neuba. Lakoe awai, han jih teungku, hana seumayang teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah, lôn ka jameun kon ka, hawa keu teungku, lôn teulah keu lakoe nyan, leubeh. Kaya kuya kan? Baru dia dah chat ambil malah. Bukai dia. Lah teugaga payah tapeungeuh bak teungku dakwah jih, bèk bak ureueng deungoe teumé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya meunan geupeugah Tuhan. Geutanyoe watèe sakét, barô Allah, Allah, ya ni ka klik ma. Nyan na mak tuan di sampéng, i mak tuan bèk klik. Geukheun mak tuan, "Alah, aneuk meudoa bèk ka klik lé, aneuk meudoa, aneuk meuratéb, aneuk geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe ka 10 goe, kamoe telepon aneuk cok HP limpah nyan. Ka tambah, aneuk, rupanya na mak bidan di sampéng. I mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, aja gugul aja. Aneuk, teuh lahé dia mandum klik. Mak bidan klik, mak tuan klik, droe teuh klik, aneuk miet lahé klik, na ijak burông lom, i burông pih klik. I burông i ut-ut meulayeue meugreb teutat. Abéh azan meugreb, i hambo jih burông ut, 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 ka tikan malam, itanyong lé burông laén keupeue ka klik, itanyong lé burông nyan, agen jip ka lahé lom, kiban taklik. Meunyoe meunan teuh lahé Nabi hana klik. Hai. Malam lahé Nabi, ci deungoe. Teuh lahé Nabi, lahé Nabi teucrup. Nan deungoe dah. Nabi lahé teucrup geuh. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh bandua blah, teuôt-teuôt teudong, meusujud. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana i, buat na inong droeneuh. Hana iman. Maka lahé Nabi cicrup lahé. Soe trok malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan, soe Maryam? Mak Nabi Isa, manusia paling aneh. Patangeh deungku, na mak hana yah geulahé. Nabi Isa hana yah, na mak mantong. Na aneh. Na aneh. Jameun aneh. Jameun aneh. Uroe nyoe hana aneh lé. Pakon uroe nyoe hana aneh lé? Na i gampông nyoe mudah nyoe. Hana yah pih lahé. Kata nyang bak ureueng inong teupeue aneuk nyang sinyak lôn deungku, "Ayah iho?" "Hana ayah deungku, ka meuninggai." "Kon deungku, mucre." "Kon jih deungku, peujeuet lahé jih, ata konek bak gob seumalam." Talawét nyoe ka lagèe jaringan wifi jih, nyang wajéb konek bak gob. Rupanya jameun hayeue deungku aneh, Nabi Isa na mak hana yah. I Nabi Muhammad na mak na yah. Na manusia paling aneh lam dunia. Nan tu soe? Nabi Adam. Nabi Adam na hana mak, hana yah, bisa lahé. Keupeue geupeugah meunan Tuhan? Nabi Adam hana mak, hana yah, lahé. Nabi Isa na mak, hana yah, lahé. Nabi Muhammad na mak, na yah, lahé. Artinya, Allah mampu dalam segala cara neupeugét manusia. Manusia mampu Allah. Ya, adak meudeh tanyoe geupeugah di Nabi Adam jih Tuhan, hana pakèk mak, hana pakèk yah, nyan cukup gawat keujadian. Jadi lahé, meunyoe ban duek-duek bak-bak nyan, ban sadeue nyan, pruek ka lahé lé dua boh. Hana mak, hana yah, lahé keudroe. Nah, sini kalian. Nyan trok Asia, Maryam. Soe Asia? Asia soe? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i. Asia peurumoh, na lôn peugah reuka ceurita Fir'aun? Hana? Nyoe barô phon geutajak, pakon pajan tapeugah. Fir'aun nyan kon nan asli deungku. Fir'aun kon nan asli. Soe cit nan Fir'aun? Aci deungoe lôn peugah keu Fir'aun beuh. Nyang ata doa Fir'aun. Fir'aun nyan ayah jih. Ayah, ayah bahasa tanyoe, bahasa Pidie dui. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Soe nan? Mus'ab. Jadi, yah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Man soe nan ma nyan nyang na tutoe. Nah, pokok jih yah, sebab lam kitab le geuseubut nan ureueng agam, inong hana that. Nah, ka. Rupanya watèe meukawen ngon ma Fir'aun nyan, that trép ngu. Meuthon-thon ka meukawen, hana aneuk meusaboh. Hana aneuk. Watèe hana aneuk teungku, ka keuh bak saboh uroe na unta saboh. Unta keumeuk cèh aneuk. Unta takheun bahasa geutanyoe nyoe. Unta keuneuk cèh aneuk. Meusti lagèe leumo keuneuk cèh aneuk, kan? Unta takheun. Ulu takheun. Ka bèk meuhi tantang gata haba lôn tu, padahai inoe pih lagèe nyang gadang, ya kan? Unta ulu nyoe. Unta, meunyoe bahasa Indonesia, unta hamil. Watèe kalon unta ulu saboh nyan teuingat i lé Mus'ab nyan. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe teuingat i ma keuh. Kah binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn meuthon-thon ka kumeukawen hana aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, kah bèk na aneuk. Meunyoe meunan, ibeudôh itreun ku, icok teuk kayèe dikrek, kayèe tincu. Meuditôb unta, bluk itôb unta. Citôb unta ngat maté. Ternyata deungon izin Allah, unta nyan neuguyoh gohlom maté, ipeugah haba lagèe bahasa manusia. Peue ikheun lé unta nyan? Mus'ab, brok that até kah, dengki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue urusan lôn ngon peurumoh kah? Brok that até kah, dengki that, iri that kah, kapreh boh? Kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam saboh keu kah. Aneuk agam nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, Utai kheun lé unta, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuëk agam keu kah saboh, aneuëk agam kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka. Nyan deungoe keusimpulan nyan. Hana? Brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh. Nyan. Meunyoe meunan tacok keusimpulan, meunyoe geutanyoe brok até, meunyoe geutanyoe na sifeuet iri, meunyoe geutanyoe na sifeuet dengki, Allah akan geupeulahé aneuëk keu geutanyoe. Aneuëk geutanyoe akan jeuet keu kayée krak nuraka. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, lôn hana aneuëk, ku Teungku pakri?" Meunyoe hana aneuëk, ka geutanyoe lom thon. Meunyoe na sifeuet iri hati, brok até. Hai mi, sini deungoe lé. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe kan, peringati lahé. Nyoe ka padum malam teuk kan ka Isra Mi'raj nyoe. Ka. Nabi Muhammad nyan puta lé. Ha? Oh, seudeukah. Oh, nanti aju. Lôn pike jak lakée sumbangan. Neujok ju. Neujok ju babah. Neujok dompet-dompet ju dikira keudroe. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, ci deungoe. Nabi Muhammad nyang taperingati lahé malam nyoe, nyoe hana treb Isra Mi'raj. Nabi tanyoe nyan dua goe geuplah dada lé malaikat. Dua goe ngku. Yôh manyak-manyak sigoe geuplah dada, yôh watée teungoh ngon Halimatus Sa'diyah. Ha, kan? Ngon Suwaibah, kan? Teungoh nyan teungoh peurabe-peurabe kaméng, Nabi tanyoe pernah geucok geuplah dada lé malaikat. Alheuh nyan sigoe teuk watée Isra Mi'raj. Watée keuneuk Isra Mi'raj meureumpok ngon Allah, Nabi tanyoe geucok lé malaikat pi geuplah dada. Bukai lé, meunyoe meuceukat geuplah dada, puta urusan. Meuceukat deungon plah dada, kan peugleh até, kan? Peugleh até. Timbul tanda tanya bang tanyoe, peue Nabi Muhammad brok that até? Kon. Keu contoh keu manusia bahwa até manusia nyoe payah that gleh. Payah that beugat até teungku. Itanyoe tacok aneuëk tajok bak teungku tayue seumeubeuet. Nyang abéh aneh, aneuëk teuh peureulée beumalém keu teungku hana takalon. Aneh ureuëng. Saban lagée ureuëng agam keu peurumoh, keu peurumoh hana kalon, tiep uroe geupo peurumoh, tapi aneuëk miet lahé aju-aju nyan pih hai tapeugah. Di peurumoh pih gadôh meungadu lakoe lôn kok brok akai, hai ku ulée, hai ku ulée, aneuëk miet tamah aju. Kan aneh, ya? Lagée contoh watée jak seutôt-seutôt GAM jameun lé awak TNI keunan, iwoe rumoh itanyong bak ureuëng inong, "Suami ibu GAM ya?" "Iya, Pak." "Ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak, udah lama nggak pulang-pulang." Geupeugah lakoe hana iwoe, aneuëk miet tamah i rumoh, meuka ipeugah. Ieu lé awak teuntra, aneuëk miet na i rumoh bebeo. Pajan hana geuwoe lakoe nyoe, ngon peue cit lahé neupeukaram. Itu nyang udeb nyang keu lagée nyan. Tajak jok aneuëk bak teungku dayah, aneuëk beumalém keu teungku hana bi sapeue, keu teungku beungéh, mupat lom keu teungku. Pane malém aneuëk teuh, han ku. Beungéh teuh keu gurée, han malém aneuëk teuh. Ya, meunan. Rupanya meunyoe tanyoe sifeuet brok até teungku. Ha, peulom tanyoe galak mupat keu gob. Iblih nyang rayu Nabi Adam, tukang rayu Nabi Adam pajoh boh khuldi, meunan geupeutreun u donya, brak geupeutreun Iblih u donya, nan toh ijak Iblih phon, meunan treun u donya, nan toh ijak phon Iblih. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt ijak. Nyan cit deungon bupa. Bèk enteuk watèe lakoe neugeuwoe u laôt, singoh u laôt, kadang malam nyoe ka leupah u laôt, hana geudeungoe dakwah, singoh geuwoe, neukheun ju, "Oh, ka iwoe Iblih lôn u laôt." Tanyong lakoe, soe peugah, "Engko ahet malam baroe bak dakwah." Budoe lakoe droe nyang mita leumui HP lôn, meujak telepon-telepon jak teror lôn. Hai, mubu kèe. Padahai salah droe neudeungoe. Ci deungoe, Iblih meunan geupeutreun u donya, ijak u laôt, kon jak keumawe. Iblih geupeutreun u donya kon jak manoe lam laôt. Iblih meunan geupeutreun lam donya, teungku, ijak u laôt, ijak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Puta. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Tuhan. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Macam jak peugah lé eungkôt keusalahan Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkôt, teungku, rata jak peugah. Bak eungkôt laén peugah ju peugah-peugah ban saboh laôt ju cukôp cupat informasi bak eungkôt. Model bagi bak grup. Informasi bak grup WA ju geureumpang-geureumpong ju bagi ju. Siat ka beureh mandum. Maka ban saboh laôt meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Maka neu-eu lé Allah Taala, "Oh, gawat eungkôt." Gadôh peugah keu salah Nabi Adam, bèk panyang lé ceurita u darat. Maka geucok eungkôt nyan meugeutarék di lidah Tuhan. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Laén lam donya nyoe binatang mandum na lidah, ya kan? Uleue teungku meucabeueng lidah. Leumo ubé silap swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silap mirado raya. Tapi eungkôt hana lidah ngku. Nah. Sineukala nyang singoh teuiba lé mugée eungkôt, hei mugée eungkôt, mugée, kabi eungkôt saboh, nyang na lidah, nyang na lidah apa? Jiteuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Hana kusuet lidah droeneuh, kon-kon lakèe. Nya, meunan. Rupanya meunan. Jeuet teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nya, teupeugah nan kitab malam nyoe, bèk meuhi bangai di that, nah. Nyang keujeuet eungkôt geupinah lidah Tuhan. Tanda jih peue? Ureueng nyang galak peugah keusalahan gob di akhirat geusuet li, nya, ureueng nyang peugah salah gob. Iji peugah nyan na meucéh ngon babah teungku, tuléh nyan. Di tatuléh jibaca lé gob, keunan tuléh bak Facebook, tuléh bak Twitter, tuléh bak Instagram, peue ék tuléh keusalahan gob, tuléh komen nyan. Nyan watèe maté geusuet lidah Tuhan. Beugöt-göt nyan. Nyang mulai woe eunteuk nyang na HP, buka HP maséng-maséng, kalon bak Facebook, nyang ka upat-upat gob, apoh ju bagah-bagah, telepon ureueng nyan lakèe meu'ah. Nan deungoe? Meunyo hana maté neusingoh geusuet lidah. Nyang yo tu watèe di akhirat geusuet lidah, nyang yo tu watèe maté teungku hana geusuet lidah, geupeukreueh lidah Tuhan, nyan peucukôp yo adalah. Kreueh lidah. Pakon kreueh lidah teungku? Até brôk. Watèe brôk até kreueh lidah. Peue pasai meusambông até ngon lidah? Iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Meunyoe meunan lidah meusambông ngon até. Meunyoe até ka brôk, brôk até, hanjeuet jiikrar, peue ikrar, hanjeuet ibaca lé lidah até brôk. Nyang yo tu watèe maté teungku geubeudôh keu imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Karena até brôk meukreueh teuk lidah. Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt teungku imum peue ok ma kok. Itu teungku imum mantong peuratéb, "La ilaha illallah." Itu nyang mantong that. Oh. Geuseuôt teungku imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka ok ma keuh." Jadi maté mah, ni keu honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara brôk a, ane brôk akai, brôk até. Nan deungoe? Ya, meunan. Ci deungoe lé, yo, hana trép-trép dakwah malam nyoe. Malam singoh neujak, malam singoh jeuet woe sampoe suboh, rukon. Habéh rukon nyan cukôp le rukon, rukon seumayang, rukon puasa, rukon haji, habéh rukon mandum. Suboh baru habéh rukon. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan neukalon. Ho, ho, woe cerita nan tu ho, soe tu ho woe. Puta teungoh lôn peugah bunoe, ci ingat. Nyang ka hana meuho lé. Soe nyang ingat, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, meuhai pajak keu teungku, cit meunan donya geutanyoe. Meuhai pajak ngon yum. Tabloe moto, doh hai moto pajak. Ka, ci deungoe. Teungoh lôn peugah bunoe keu, nah, ka Mustafa ya, Mus'ab, peubuet Mustafa. Sang mantan awai, no. Teungoh tapeugah keu Mus'ab, Mus'ab mak ayah Fir'aun. Ikheun lé unta bunoe, brôk that até kah Mus'ab. Iri that kah, dengki that, kapreh beuh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nura. Abéh ikheun nyan plak maté unta, ka maté unta. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Rupanya trép bak trép, meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Ka mumè ma Fir'aun. Lahé lah aneuk agam saboh. Watèe lahé aneuk agam, iboh nan Walid. Ha, itu nama Walid. Nyoe bèk salah cit. Enteuk lam gampông tanyoe na pimpinan dayah, ho neujak bak Walid, bak Fir'aun. Iji bahasa Arab BO sagai. Lagèe amin nunggu. Amin bahasa Arab nyoe contoh nyang paleng toe, le laén kan. Nah, meunan. Na zahaba pergi bahasa lam kitab. Zahaba Zaidun, telah pergilah sidin. Na zahaba emas makna jih. Ya, fiddati wal zahabi emas, emas dan perak. Jadi amin dalam Al-Quran, lhèe boh makna amin lam Quran. Na makna amin lam Quran, amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue ta Al-Amin? Ureueng nyang paleng jujur, Nabi Muhammad Al-Amin digelar. Nya, jadi Al-Amin nyan jareueng na. Laén al mandum tateumeung geutanyoe Teungku. Ha, lagèe ulôn tuan meunoe dipersilakan Al-Fadil, Al-Ustaz, Al-Mukarram, ha, kan? Tinggai entoh na itamah almarhum. Itamah almarhum, ya Allah, mandum ureueng arwah peugah ba, peue tapreh, ya. Tapi tateumeung cit gelar nyan, nyan gelar terakhir nyoe, almarhum. Watèe maté mandum almarhum. Tapi nyang han iteumeung lé ureueng, Al-Amin. Nyoe gelar Nabi nyoe. Peue ta Al-Amin? Ureueng paleng jujur. Nabi tanyoe paleng jujur. Tanyoe uroe nyoe di Indonesia ureueng carông ramé nyoe. Ureueng carông ramé. Nyang niet di Indonesia orang jujur. Nyang jujur nyang niet. Payah that pada mita jujur. Meunyoe keu carông ramé. Ya, meunan. Droeneuh lakoe droeneuh carông, carông geuseumulet. Peurumoh teuh carông, carông meusulet. Tapi beujujur nyan nyang jareueng na, payah. Langka. Meunyoe meunan Al-Amin, Amin, Nabi Muhammad Al-Amin orang yang paling jujur. Saboh, amin, amin kan? Yang kedua, na amin terima olehmu. Watèe tabaca Fatihah meunoe kan, sineuk kiban cara neusot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban neusot? Nah, a panyang, min panyang, amin. Bunoe pih amin. Nyoe ka laén bak cara takheun. A panyang, min panyang. Peue ta makna jih? Terima oleh. Ya, neutueng ya Allah, bahasa Aceh. Meunyoe meunan amin, meunyoe neutueng beupanyang a, beupanyang min. Nyang keujeuet keunan ureueng baca doa, lagèe nyan sot amin. Bak geubaca doa lé ureueng, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kiban cara sot? Ya, beutôi. Ya, ni, anu mi beutôi, beutôi. Tinggai ma salah-salah. Amin. Meunyoe meunan-meunan baca. Tanyoe aneh uroe nyoe. Kita sot amin nyoe sesuai ngon ureueng baca. Di ureueng baca pih hana lé paneuk panyang. Watèe tameurunoe bak fa'ala yaf'ilu fa'lan, na paneuk panyang. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Ya, ni, fa'ala, telah berbuat seorang laki-laki. Jadi dudoe panyang bacut. Fa'ala, dua orang. Nah, qala, qala, ban dua, ban panyang deuh ka dua droe, tasniyah. Meunyoe meunan na paneuk panyang. Rupanya bahasa Arab meunan jih nunggu. Meunyoe paneuk baca-baca, na nyang peureulèe panyang, na jamak dan sebagainya. Tapi ternyata na ureueng teuh geubaca doa hana pakèk keu nyan, cit nyang bak gurèe keulayi. Na teungku meunoe baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya, hana lé paneuk panyang ya. Padahai Rabbana tideueng, atina tideueng, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, neupeujauh kamoe kan. Tapi watèe geubaca hana lé pakèk dia. Rabbana taqabbal minna, lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beutôi lé ureueng likot. Amin. Kapah that ureueng baca ureueng. Ureueng baca doa ngon ureueng seuôt pih kapah. Amin ureueng seuôt. Hana lé panyang a, hana panyang min. Ha, aci meunyoe hana panyang a, hana panyang min. Ka laén makna. Nabi Ibrahim. Nan deungoe ke? Ini macam ada namanya apa? Droeneuh aneuk miet lewat mata keunan, nyoe lewat moto tu moto, saboh pih nyan nyoe tapeuduek binéh jeulaih jam, pih keudeh mandum mata. Lewat kereta apui, pih eu kereta apui, nyan kan pada eu kereta apui. Keunoe na eu. Hai. Meunyoe meunan Teungku, ci deungoe. Na amin saboh teuk lam Quran bermakna aman. Aman. Nabi Ibrahim watèe lheueh neubangon Ka'bah Teungku, neudong bak sampéng Ka'bah. Watèe neudong bak sampéng Ka'bah, neumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim, ci deungoe. "Rabbij'al hadza baladan amina Warzuq ahlahu minas samarat. Rabbij'al hadza baladan amina, amina. Rabbi, wahai Tuhan, Rabbij'al hadza, neupeugét ya Allah, hadza ini, baladan, nanggroe nyoe ya Allah, baladan amina, nanggroe nyang aman. Rupanya amin aman. Nyang keujeuet amin meunyoe hana panyang aman makna. Beudôh Teungku Imum geubaca doa, "Fadfa' 'annal bala, ya Allah, neupeujaoh bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya, daripada bala donya, ya Allah." Adanya itu yang likot tu, amin. Rupanya aman. Kudeungoe malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe toh nyang beutôi. Geuh Teungku Imum sidroe peugah, likot laén mandum likot aman, aman. Oh, sulet Teungku Imum. Ramé ureuëng peugah aman. Hai, pakon han sistem aman-aman nanggroe dia pas. Dah salah berdoa. Rabbij'al hadza baladan amina. Neupeugét nanggroe nyoe ya Allah, nanggroe nyang aman. Meunyoe meunan kota Mekah aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim lam teuk, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah keu ureuëng lam nanggroe nyoe minas samarat, daripada buah-buahan. Nyan hayeue Nabi Ibrahim. Beulakée di Mekah nyan beuaman dan beugeubri rezeki lé Allah buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Nyang gawat lom. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, Teungku, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Boh pisang na di Arab, nyang hana bak pisang. Boh anggor na di Arab, nyang hana bak anggor. Boh labu ie na di Arab, nyang hana bak labu ie. Boh timon Taiwan kôb jai di Arab, nyang hana bak timon. Soe keuneuk pula lagée aspal tanoh. Hana, dumpeue boh kayée na di Arab, nyang hana bak sagai. Breueh, ukôk panyang-panyang breueh di Arab, Teungku. Breueh, nyang bék neulakée bak padé di Arab, hana pat pula, Teungku. Tapi breueh na, keujeuet pakon dumpeue na, Nabi Ibrahim geulakée, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki ya Allah daripada buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe Aceh aléh soe balek doa, ilakée bak, hana ilakée boh. Ukôb jai bak kayée hana boh bak teuh. Bak geurundong pageue, punoh pageue tapula, hana boh. Na bak, hana boh. Bak triang kôb jai Aceh, hana boh. Bak jaloh, hana boh. Bak jato, hana boh. Nyoe bak kayée nyoe pun na boh. Na bak, hana boh. Tajak u Banda Aceh, ta-eu lam Seulawah kôb jai bak Venus nyan, bak mandum-mandum kôb jai kayée. Hana boh, Teungku, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe, boh kayée. Nyoe taba keudeh meunan maksud lôn. Mai droeneuh laén that peumikiran. Na bak hana boh. Itanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Meunyoe meunan Teungku sineuk lé, ka? Meunan. Meunyoe meunan amin. Amin bermakna aman. Amin bermakna amanah. Amin terima oleh. Meunyoe meunan ci walid. Walidun, walad, seorang anak. Walad. Walad. Maulid, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun, tiap-tiap anak yang dilahirkan. Ka? Meunyoe meunan walidun, seorang ayah, walid, maka ayah. Iteng lé gob hon jak. Lôn jak keunan bak dayah, bak walid nyan. Ayah makna jih. Tapi walid bernama Fir'aun, waw lam pakai ya jih, baru dai walid. Ya, itu nama, ha, kan bego pakai kan? Ha, ka. Rupanya iboh nan Fir'aun walid. Hobi si walid nyoe nan teupeue? Meunan rayeuk si walid nyan maté yah. Mus'ab maté. Rupanya walid si walid nyoe hobi meujudi. Meunan rayeuk jih meujudi, sabe-sabe uroe-uroe malam meujudi. Geubeudôh ma geujak tham jih geukheun bak aneuk geuh, "Walid, bèk kameujudi sabe neuk abéh harta keuh mandum." Iseuôt lé si walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana lôn basa Arab, unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe keu basa Aceh. Ilôn jeuet kuatô droe keu bèk neuatô lé droeneuh. Nyang bak iseuôt mai un. Ha, ni ka meurumpok lé un lé boh. Un, ana unun nafsi, bèk neuatô lé droe. Rupanya talôi meujudi ku abéh harta. Abéh lé Teungku, meunyoe basa tanyoe trok bai dua kolor payah peubloe. Bak judi, teungeut jaga lam judi. Rupanya dudoe malée jih gampông iplueng. Watée iplueng dari gampông, bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir, lari makna jih. Karena iplueng iseuôt mai'un bunoe, geusambong lé ureuëng, Fir'aun. Uta Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ini kan. Ya, rupanya itulah makna Fir'aun. Meunyoe meunan, Teungku, tacok keusimpulan lom. Fir'aun nyan hobi meujudi. Nya, maka ureuëng nyang galak meujudi lam donya, di akhirat geuhôi lé Allah Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, ramé. Ramé Fir'aun. Nyang galak meujudi, lôn tanyong bak droeneuh, chip, ureuëng main chip, nyoe judi nyan? Judi, Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi di akhirat nyang geuhôi tu, nyang meusti nyoe contoh lakée meu'ah, na ureuëng inoe di Bungkah meujudi main chip. Nyan di akhirat meunoe geuhôi Tuhan, Fir'aun Bungkah. Keunoe! Geupeusapat ngon Fir'aun asli, "Nyan pat yah ku." Ha, inan sapat-sapat main chip ju. Ha, meunan. Nyan kon chip mantong ku, pokok jih ateueh nama judi. Judi laén lom, macam-macam lah, main ontrup dan sebagainya. Ateueh nama judi-judi. Maka hobi Fir'aun rupanya phon meujudi ka. Teududoe Fir'aun nyan kaya, geupeugah Tuhan. Watée ka kaya jih, kaya that-that. Rupanya ikalon lah sidroe ureuëng inong cukup lagak. Hana tandingan, hana ureuëng inong lam donya nyang dubnan lagak. Jih ureuëng inong nyan nyang paleng lagak tok. Soe ureuëng inong nyan? Itulah Siti Asi. Lagak that-that Asiah hai mi. Hana lé, hana lé ateueh nyan. Meunyoe inoe tanyoe di Indonesia, peugah lagak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, pane lagak? Kon ngon solek lagak. Taba u Bungkah nunggu ya jak u blang. Ya kan? Syahrini, Syahrini kan gara-gara make up sagai lagak. Meunyoe taba u Bungkah nunggu ya meukreueng na mina peti. Ya kan? Maka na Jakarta tinggai. Nyoe Asiah lagak that-that, lagak that-that Asiah. Beda teuh lôn peugah-peugah keu artis meunan na beungéh. Na keujadian ureuëng di Aceh Utara, Bu, sampai geumita lé bui HP lôn, geutelepon, beungéh gara-gara lôn peugah keu artis. Geupeugah, "Uma Teungku, beunak nyan pula, lôn barokon cukup ngefan keu droeneuh Teungku. Lôn nyan nyak kheun keu nyan Teungku, nyoe kok gét ureuëng Teungku, nyan eu lagée nyan." Ya, lôn peugah keu Rhoma Irama watée nyan, beungéh geuh, "Uma Rhoma Irama nyan cukup gét Teungku, nyan eu mantong lagu Lari Pagi, jangan lupa salat subuh." Nyan jak peugah bak lôn, geukirém lagu-lagu lom. Kok burak beungéh keu lôn gara-gara peugah artis, kan cara ayah geuh. Maka ulôn tanyong malam nyoe, wono keudang soe tu'oh na lé lom muda-muda nyan, hai dah peugah. Kamoe teupeu dakwah Aceh, beugét peugah salah, di bak ureuëng pulom salah. Ya kan? Meukeue peugah droeneuh Teungku bereh that, meulikot, pupui tuléh keudroe. Ya, awak nyoe lé peugah YouTube nyoe. Peugah bak YouTube nyan, ya kan, meunyoe ikheun keu kai kan, keu kah ukeue nyang peugah YouTube. Ka. Geutanyoe meunyoe bak mita péng, ya, teurong Teungku, bak kai bloe Teungku, Teungku ka hana roh lom. Cikai lé. Meunyoe meunan ci deungoe lé. Nan deungoe kan? Rupanya meureumpok lah sidroe ureuëng inong cukup tari, Teungku, itulah Siti Asiah. Pakat lah lé Fir'aun meukawen ngon Asiah. "Asiah, ka meukawen ngon lôn Asiah." Usul lé Asiah, "Hana that jan." Nyoe basa nyoe. "Meunyoe ka meukawen ngon lôn lam istana kupeuduek Asiah, hana that jan kok." "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn ngon méuh kugantung méuh bak tuboh geupeuyang hawa ku kupeutroh, hana that jan kok." "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn intan permata zamrud mutiara kubalot tuboh ku ngon intan mutiara." Beutôi lé Asiah, "Hana that jan kok." Ya, iman Asiah. Ilakée peuduek lam istana han geutem, ilakée gantung méuh han geutem, intan permata ibi han item, nyan ban rupanya ureuëng nyang meuiman berpendirian. Geutanyoe pane nyang meunan iman tanyoe, tanyoe talông iman tanyoe, ya kan? Meusti contoh lôn peugah iman tanyoe Teungku. Hana athé rayu ragam, rayu peurumoh, athé rayu peurumoh, rayu aneuëk itu han. Ha, bak aneuëk, ban ka jeuet bak aneuëk, han jeuet bak tanyoe, jeuet bak ma, keudroe talo contoh. Sidroe aneuëk dara Teungku ikheun lé sidroe aneuëk agam. "Dek, singoh minggu, Dek," meusti bunoe kan? "Singoh minggu, Dek, tajak Batée Iliek kiban." Seuôt hôi lé bang, kareuna jih na beuet bacut. Lôn kulakée idin bak ureuëng syik ilée bang. Iteu'oh lé po agam nyan, meunyoe hana kajak ngon lôn dek, bék kapeusalah lôn teukuba singoh nyang laén. Kapeugah lôn hana seutia. Bang, bék meunan lah bang. Nyang keu ka tanyong ju bak yah keujeuet jak peuhan. Nyoe kareuna nyoe sigoe sagai tajak. Hai tajak nyoe, nyoe piga ukeue keu ka puasa, ya kan? Beudôh aneuk ipeugah bak mai. Lah, mak. Cepat. Lôn mak kujak u Batée Ili mak jeuet. Beutôi lé ma, ngon soe kajak? Na ngon ma. Awak nyoe mandum ijak ma. Masa lôn hana kujak sidroe? Beutôi lé ma, cuma ka hana péng ngon peue kajak. I gob laén na honda, aneuk meutuwah na moto, i kah ngon peue kajak ngon ambulan? Hana mak, lôn na ureuëng ba na mak, ngon soe? Ngon Bang John. Nyoe contoh, nyoe contoh. Beutôi lé mai. Hai nyak, kubi bak lôn han kubi bak yah keu eunteuk paki. Bak yah keu ka lakée. Rupanya ayah teungoh baca koran. Teungoh geuduek ayah simban that baca koran. Berita panas uroe nyoe kan. Teungoh kalon koran. Ibeudôh aneuk idang bak babah pintoe, bak pintoe kama. Ikheun bak ayah. Ayah. Ayang. Udah. Lôn singoh ayah kujak Batée Ili, ayah jeuet. Kuteu'oh lé yah, yah cukôp kreueng. Kheun yah, hanjeuet. Ubok Batée Ili, na nèk keudeh. Ayah, lôn sigoe mantong ayah, hanjeuet. Ayah, lôn sigoe mantong ayah, kareuna kamoe ban saboh rumoh sikula mandum jak. Ayah, nyoe perpisahan ayah, lôn kujak ayah. Hanjeuet. Solehan, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet-hanjeuet, cok tah, cok bajée, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem geuh aneuk rinyeue rumoh nyoe lom keulai. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bèk keuneuk jak. Meuiklik dan aneuk. Iplueng aneuk pasti bak mai deh. Keudeh lam rumoh ma. Lé mai pakon. Ma, bapak, aneuk bijak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujieb racôn Roundup, mak. Untuk lé ma, bèk kajieb ilèe, na lôn beutôi. Mak, lôn kujak, mak. Wan malèe, lôn kan janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Lôn kok göt kupeugah lôn geulakèe po. Kupeugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakèe jak bak gobnyan. Geubeudôh mai. Meugeudang di bak pintoe. Geudang mai bak pintoe, geusilak arok, keuieng lom. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, euk." Hai, euk. Ayah ilèe baca Quran. Euk hai. Droeneuh na, meunyoe nyang laén, isit mantong meupaleng takue. Meunyoe lôn, meunanggak hana. Nah, inan phon. Yah geucok koran, geugulong-gulong, ujong punggong peuduek. Ta lé gata. Sinang. Peue ta keunan? Lakèe jak Batée Ili. Bah jak keudeh sigoe. Daleh pih aneuk dia seumeu udép hantom ijak. Aneuk gob, mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinang tanyoe nyoe, alhamdulillah, Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok ngon macam tu. Hai sinang tanyoe, alhamdulillah, hana. Sebab hana TikTok jih. Paket kureueng, mahal cit. Dudoe geusul lima. Bah ijak keudeh sigoe-goe. Daleh pih jak nyoe, na ngon ni. Tanyong lé yah, "Thong ngon?" "Si John." Soe lé yah, gata, ulhu ju aneuk. Han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jih, "Keu han jijak." Soe lé ma, bah ijak keudeh sigoe-goe. Peue na jak jak sabe-sabe. Daleh pih si John nyan ta ureueng göt akhlak. Imai göt akhlak karena na Honda Raya lé. Si John göt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta na lewat-lewat, lewat lé bio. Bai jak keudeh sigoe, geusok lé yah hai. Gata tapeulhue aneuk, watèe raya pruet singoh, barô teupeue droeneuh. Geusok lé ma, bèk nyang peugah ngon, astagfirullahalazim, peususah keudeh. Pat na peususah. Peususah keudeh, meunan peugah ngon, astagfirullahalazim. Bai jak keudeh sigoe-goe daleh pih si John, ureueng jih beutanggong jawab. Geusok lé yah, hai, oh. Nyan kon ngon biasa, ibu tateupeue nyan cewek, nyan cewek. Geusok lé ma, bak peugah cewek. Hana teuingat keu droe. Roh jih, watèe neupeuplueng lôn nyang meukeumah rok lôn bak jeundela. Nyang keuh na leumo yah. Meubuk dudoe yah. Ingat yah, ma, geumai mukara yah. Teududoe geusok lé yah, bujak ju keudeh, tapi nyan bèk teulat that woe na deungoe. Nah, ni, nyang bunoe, hareuem ka gilhôi aneuk ureueng nyoe rumoh nyoe, beulilah keu kutak, macam kusupport ini tu, teududoe ka jeuet bèk teulat that woe. Adak hana teulat iwoe pih. Teududoe hana teulat iwoe, tapi teulat datang bulan. Saban sih. Bukai lé ho ka trok cerita, cerita keu Nabi muwét-wét ngabong. Inoe ni aneuk peugah-peugah. Ho ka trok cerita. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon ilakèe balot ngon meuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah teutap nyan. Ha, gu, nyan. Ka lagèe iman tanyoe. Aneuk tanyoe Teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bèk ai peugah ji ape, iboh pulsa mantong, Teungku meugeurubum lam leumong gob i grup. Rupanya hai mi meutuwah, ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek kulét ulèe, kusiksa habis-habisan. Nyang keu barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah jilakèe poh ék tatheun. Krie geumoe Asiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureueng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn, isiksa, ya Allah, han ék lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutab keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah dengan, ya, maka trok Asiah teuh lahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Nya meunan ceurita, bèk enteuk ka tanyong meunan. Ubit teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi, nya meunan. Maka lôn peugah ceurita nyoe. Meukawen keu Asiah ngon Fir'aun, tapi karena Asiah nyoe geumeulakèe sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah ceurita nyoe na dua boh, di, dua boh versi ureueng ceurita. Meunoe ceurita nyoe, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe nyoe, meusimalam nyoe, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ah, ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagèe ureueng peusan keunan. "Asiah, Asiah," ihôi lé Fir'aun, geuteu'oh lé Asiah, "Na lôn Bang Un." Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Geuteu'oh lé Asiah, juga. Rupanya teuntèe malam, watèe beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih keu saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan. Mata rakitan kan, oh, timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita, kan meunan, meunoe lom. Nyan pikarab nyoe cit kan, wak boh cerita. Watèe malam nunggu, watèe itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan ibuka pintoe nunggu, jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that nunggu, cukup wangi. Fir'aun sumu jeuet ihantom itong bèe wangi dum na nunggu. Nyang keunan bak ba pintoe nyan teudong. Teudong Fir'aun mi peurasa teuk bèe wangi nyan nunggu. Hi, bèe wangi, ék lam idong, ék lam utak nunggu. Ha. Rupanya layoh, layoh, layoh karena mangat that bèe pam reubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe teungoh jaga. Ban jaga ipeugah bak hadiah-hadiah, beuklam teungeut dah hadiah, malam teungoh mantong beuh, malam teungoh lagèe nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon hadiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bèe wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan, bèe tuboh peurumoh mangat ku, pansan lakoe. Ita nyoe kana keujadian ku nyang pansan tanyoe bèe peurumoh tu kana. Hai na cit di mai tanyoe kon bèe wangi, ro bèe cung tagai nyang inan benda. Tiba bèe cung. Sebab meunoe sifeuet ureueng tanyoe, le keujadian tanyoe meunoe, ku nyoe lakèe meu'ah kan. Nyoe watèe habéh dakwah inoe kan, tabeudôh, neuyue beudôh aneuk inong ilèe, nyang gadih-gadih neuyue teubiet awak nyan. Ijak aju awak nyan ikeue, peuseutôt likot. 3 mètè bèk toe dan neudong. 3 mètè toe 4 mètè likot awak nyan. Cit neukeue nyoe hiep bèe wangi likot. Bèe MOD, bèe minyeuk wangi, mangat keudéh tacôm. Nyan nyang gadih-gadih. Alèh nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bèe balsam likot. Bèe DPU, na nyang bèe bungong jeumpa, roh tak ngeubak jrat, tu bèe kuburan, padahai ka ureueng ikeue lupa. Ah, beuna ni. Di ureueng ka tuha meunoe tipe ureueng makanan ni, alah, yang penting kana lakoe lah. Wah, yang penting kana lakoe, tu buda lakoe ijak laén baru, tu tilak-tilak arok, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Ka peugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nang di hati kita ureueng agam. Seutia inoe teuneuk di rumoh iban. Bukai lé ho ka trok cerita. Puwoe bak thot. Meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Mar. Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrup lahé. Neubeudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watèe geubeuet meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watèe geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Ka geubeuet-beuet lé Asiah hék geubeuet-beuet pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Amin Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe. Ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah tan. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, teukutok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Ka lheueh lima bidan lahé, ka lahé, aneuk miet na meuho. Seuôt lé lima bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak cok ié saboh tima. Seuôt lima bidan, "Han seb saboh tima, nyoe peue that jai darah, nyoe ka jeubiet darah batèe, siat teuk darah kayèe lom." Mangkiban cit sanio bui. Pih sanio tiram-tiram, teuma aneuk miet beu kaca kuah laén. Nyan. Padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilèe beu deungoe, bèk deungoe su musik ilèe. Meukeujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang hana musoh. Nah, bèk karu-karu lé, bèk peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat taazan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bèk peugah-peugah haba. Itanyoe kan, ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun ku. Ban geukalon ban lahé, aweh lagèe yah, lagèe teufotokopi ngon kah leman, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho-dho luwah lagèe dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teurayeuk. Ôn punyueng lipéh lagèe kah buntu, oh. Nyoe bagah meuti, bagah beungéh teurayeuk, boh idong, ih, lagèe boh idong nèk gam, lagèe boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah lé man, lagèe pisang goreng gaki tu, pèng. Pèp-pèp, ma bidan. Kau cukup bahaya tu. Ulôn teungoh teumanoe, teungoh pèp-pèp. Ya, aneuk miet, uwa, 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 geukheun bak aneuk miet, teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajèe barô, pèh ilèe, pèh ilèe. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet geumoe aju-aju tiek, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumeung teugom lam, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk crôh ie neukuleue bak jaroe, bup yup mo tu. Asai nyang ka ipreh yup mo. Itu gob asai mi baplueng tu pada gob pageue keubah. Geugrôp-grôp mak bidan, alah, ilèe man, aneuk ka na lé ka icok lé asai. Rupanya budak geugrôp lam jeuneulah geucok tu geupuwoe aneuk miet geuteumanoe-teumanoe rupanya. Hana meuteumanoe-teumanoe lé deungon. Paleng teumanoe mantong geucok ju kulét bak Polindes geuba, geuba. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak sikula hana jok bak u dayah. I sampéng dayah hana geujok u dayah. Jeuet keu peumimpin meuhôt-hôt akai. Iban han meuhôt cit teuma na teuka. Bukai lé, buka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah Teungku, lahé nyang meunan, lahé Nabi, ya ka. Na ureueng peugah meunan, dating ko nyang gadôh, peugah lucu, iji pih deungoe ma. Kan peugah nyang nyan, nyan, amat dia punya, ci peugah ikah, ikah keunoe peugah. Ya, kamoe peugah salah bak kah ma. Ya, ya, pelan. Macam tu, hana droe peugah, pintet tapeugah lagèe na droe, beudôh ureueng jak woe geupeugah pèt-pèt seurawô cungkunya lagèe nyan, yue peugah haba, hana deungoe. Tapeugah lagèe nyoe, lagèe nyan jak peugah haba, dia peugah lucu, deungoe salah. Hana peugah, tapeugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilôn hana utôh lé, ci peugah kah ma. Jok kepala aku. Bukai lé. Ci deungoe, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilôn nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Kôb lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajôh malaikat, hom geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeu. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo. "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep, geuseunang até wab lahé na. Pakon ubena mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya, ka u laôt lom. Maya keumawe kon, tarék pukat pikon jih. Ma peubuet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubena binatang lam laôt eungkôt, udeueng, bieng macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran seupôt keunan. Itu jak komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuhé jak panyoe. Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ie mandum, Muhammad ka lahé, ubena eungkôt iteumugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggup kurèe iték angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubena bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Nyan, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyang dua boh nyan hana sujud, laén partai nyan. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Geutanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meudua droe, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang keupeutih dua boh nyang hana sujud jih sa. Nyang ban lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue mulia geutanyoe, Teungku? Nyan, ci neueu mulia tanyoe. Nyan, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih, Teungku. Watée di saát Nabi ka mulia, peue ata nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagée geutanyoe tajak keudeh u Blang Bladeh. Ban tajak bak dayah Blang Bladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Bladeh soe? Tu kan? Tu. Ah, tu Blang Bladeh, tahoreumat keu tu. Watée ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuëk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuëk tu, tapeumulia cucoe tu. Watée ka tapeumulia cucoe tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, "Lôn nyoe syedara tu min ku." Banyak-banyak payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan. Sidroe ureuëng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Enteuk geujak tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan silop-silop Abu jimeucok meupeutamong u dalam. Silop-silop Swallow pakai, tapi silop Swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia gobnyan, tapeumulia silop. Tanyoe teungku karena tanyoe hana meumulia, silop-silop hana soe peumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop Swallow teungku payah ba kalkulator takira gadoh. Cara gadoh. Hai beudôh-beudôh pih silop Swallow nyang sabé-sabé gadoh. Tawoe u rumoh sikhan uroe di tabloe tatuléh lam bak silop Swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam singoh nyai lé gadoh. Hai beudôh teumikir teungku. Hana gadoh silop gadoh lumbôi deh. Tabloe lumbôi siblah, tawoe lumbôi tujoh. Itu meuncu, sipeuet boh lumbôi itu meuncu. Nyan, meunan. Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Min Cat Trueng, iduek bak gantong Abu Paloh Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Basab geusuet polpen geukheun teungku keunoe neujak ilée, teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok lheueh tatuléh sa, tapulang polpen keu Abu nyang pat Abu. Ha, ban tapulang polpen nyan polpen 5000 teungku tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét teungku 25.000 bloe tapulang, ha, cok pulang pak uni tadi. Hai cé mulia. Tupi nyang na bak ulée, nyang ulée bak ulée kamoe padum yum tupi nyoe, ka na leubeh 50 teungku saboh. 40, 30, kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan lheueh cok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Baba Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sak geusuet tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet teungku ka 4 meter dang tawe dikeue tupi nyang meunan. Agak ureueng laboh bukai nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teuh peue ya teuh ureueng po tupi. Ureueng po tupi, teungku maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyang bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi teuduek malam nonton tupi poh 4 malam. Itamong ngon bak ulée khop tiga ngon tupi. Puang mi leutak icok tupi hi lewat teungku ma lewat tupi ke ai. Nyan. Apa nyang meunan geupeugah Tuhan? Teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroeneuh ureueng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan. Cit neumita ngon beumulia. Droeneuh leubeh mulia. Sidroe ureueng inong teugantung bak lakoe neuku, bak ngon. Hai ngon udeb teuh ka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon boh sidroe ureueng inong aneh. Meusi mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pak geuchik, berarti itu pak geuchik. Keu peurumoh pak geuchik, nyoe lakée meu'ah, kiban takheun? Ibu? Ibu geuchik. Nyambong kan? Pak geuchik, ibu geuchik. Ka. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum. Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu Camat, cocok. Sini ubah mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon Bupati, berarti peurumoh Bupati. Meukawen ngon Kapolsek, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek. Mandum nyambung kan? Meusi lôn peugah mandum nyambung panyang that-that. Tapi lôn koh aju lôn kok cit kalian, beuet saboh han nyambung. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambung. Peurumoh geutanyoe ka, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah ihôi lé ureueng Walid. Peurumoh lakoe geutanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureueng Abu, Abi. Tapi keu peurumoh ihôi Ummi. Peue Ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureueng inong barô mulia watèe jeuet keu ibu. Maka watèe itanyong lé ureueng bak sidroe, bak Nabi, itanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureueng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan cit neukalon, Teungku. Beda. Barô mulia sidroe ureueng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu, karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka jihôi lé ureueng ummi, ka mulia droe. Tapi cit neumeukawen ngon bos, pasti hôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusti bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Cocok? Nyoe meunan-meunan. Supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureueng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia teuk ureueng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureueng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom? Ureueng nyang ikot sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia teuk nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureueng mulia. Umat Nabi Muhammad umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan geutanyoe cit deungoe lôn peugah beu nyoe, abéh nyoe tawoe. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé teungku cit neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alèh nyan Nabi Adam hana teudeungoe na umat. Nabi Idris hana teudeungoe na umat Nabi Idris. Alèh nyan toh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat geuh kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laôt raya kan? Umat Nabi Nuh. Ka, cit tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka. Hana tatanyong lé kamoe juta-juta thon ka ya. Tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe tanyong, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Han jeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuseumeupok, bam lé geupoh, geutanyong lé, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt, geupoh lé sabé-sabé. Aci neubayang teuk meuploh juta thon sampai keu malam nyoe umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong takengkem lam keuleumbu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kop jrai lam kubu nyoe, takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalè ngon Facebook keudroe, tanyoe lalè takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon. Rupanya ikoh ka hék kop jrai lam kubu nyoe, takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalè ngon Facebook keudroe, tanyoe lalè takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok. Ikoh that jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam, ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neueu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meurumpok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sangkira meurumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun kuat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah idéh sampéng meuseujid jih idéh kuéh. Ngon awak GAM éh watèe nyan. Ya intat lôn bak keudè nyan, preh moto kapoh 3 malam meusaboh moto tan kareuna karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku, bèk inan ya, buya taéh keudeh Teungku." Pakat éh di balè na binéh neuheun, lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukeudeupeue kèe meukuéh hai nyan. Neujak seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu peulak tu droe teupeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuet ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuakhé. Lomba peuduek 3 malam, bak terakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meurumpok piala nyang terakhir. Nyan, neukalon sampai uroe nyoe trok bak juara Lembu Isa dudoe ibi Teungku. Juara 3. Awai juara 3. Teududoe juara 2 jatuh kepada. Teududoe juara 1. Nyoe kok treb hék dah preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hék dah preh. Dia ka awak gampông dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Meunyoe meunan, piala geupeugah lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugah geutanyoe akhé, bèk treb lam saboh, cit neukalon. Nyang keudua, peue keulebihan tanyoe umat Muhammad. Oh lheueh geutanyoe akhé Teungku, geupeugah umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tem panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tem panyang. Na Teungku Imum lheueh baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Ya Allah, Al-Fatihah. Bom reubah, innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana, beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok ju pulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai mi kok muda ni, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gét-gét Teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, Teungku, muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Sapa nyoe? Arifin Irham, neueukot keu hayeue zikir Arifin Irham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geuubé raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gét, udeb lam zikir sabe. Makanya beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang itu, ha? Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu asai kapah, ka gét, nyang bagah geucok pulang itu, ha? Pakon tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gét. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapa. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyan. Peuet boh mazhab. Tanyoe saboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab carông. Carông that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet Abdul Somad. Nyan kan bunoe teupeue mi. Nyoe, tapi bèk neupeugah sapa nyoe rahsia. Hana treb cit umu nyoe. Kadang-kadang hana treb lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Don cit galak that. Kan peugah Abdul Latif lé pun. Kan lé Abdul laén mungkin kita Abdul Wahid cit brok até don. Bukai lé. Nyang peuroh dia tanyong nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan niet. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukup niet. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke, lam 12 buleuen ka sibuleuen, sekarang ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Ada nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh, lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh, singoh. Limong boh watèe sagai. Jak wajéb seumudeb sigoe. Sigoe ka blah wajéb, ka abéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na, meunyoe na troh watèe, troh nisab, taboh jakeuet. Hana taboh. Kok beu sagai ibadat nyan. Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulée taneuk woe akhirat, syeuruga ideh abadan abadi, beu bék abéh-abéh ideh. Beulo that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Sedangkan ibadat ni, kiban cara teuma. Meunyoe bahasa tanyoe pangkai ni, teungku, peureulée udeb beuseunang beutrép, mungken. Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad, teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watée puntông amalan, teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhée peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté treun. Na aneuk nyang saleh, ileumé nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe, teungku, amalan tanyoe nyang hana putôh-putôh. Maka ureuëng nyoe carông, ci neukalon hai, ureuëng carông meunoe. Ureuëng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that, beuleu amalan gobnyan i donya han ék geupeubuet, maka geupeugah teuk beubék putôh amalan nyan tu. Lagée akai ureuëng nyoe, lagée akai Teungku Sopian jih. Peugét balée lagée. Lheueh jak pidato, peugét balée lom, peugét balée beuna seumeubeuet ureuëng, lheueh seumeubeuet ureuëng, rupanya ureuëng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watée ka jeuet ipeubuet gob, gob ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambong-sambong. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureuëng peurunoe phon. Meusti gobnyan geupeurunoe sidroe ureuëng jeuet keu teungku, teungku nyan geupeurunoe murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap gobnyan. Gobnyan ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, ni cara ngakai tu. Cara ngakai nyan, geutan meupolitik udeb tu. Peureulée keuneuk éh-éh lam kubu, bui transfer lé kau. Kop kirém pahala keu gobnyan. Ha, ki lôn ka lôn seumiké meunoe ku. Ureuëng peugah pesantren carông ku. Maté-maté gobnyan, maté meudoa lé gob keu gobnyan. Nyan geuéh keudroe keu lam kubu, ata gob kirém-kirém nyan. Meumadang nyan ka udeb. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugah dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe, ulôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udeb nyoe, that nyoe lôn seumayang nan teupat, inan Krueng Mané, lôn woe i Trienggadeng. Beuplam bak dayah i Trienggadeng ideh, lôn woe lôn piôh teuk inan Krueng Mané, lôn kalon bak musala, ya. Bak musala Krueng Mané tanyoe. Ah, Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureuëng meunasah barô sang nyan, gobnyan jeuet keu imum. Hana pat dong ureuëng ku sampoe u luwa, ilôn paih lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka teubiet ureuëng barô jeuet lôn, sabab musala ubit beugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureuëng po galon nyoe. Rupanya reupeuet jai pahala nyan, geupeugöt musala, seumayang gob inan hana pre-pre, geupeugöt teumpat kran bak itoh iék, itoh iék gob inan, hinan peutroh hajat gob, na teumpat toh ék, na itoh ék gob inan. Hal nyan ta-eu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon miyueb. Ureuëng rhah ék, ureuëng rhah ié, ureuëng manoe, ureuëng seumayang, kub jai pahala ureuëng peugöt galon. Nyang keuchik ilôn lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka han ék lôn peugöt dayah, beu ék lôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyoe lôn peugah nyoe kareuna na gurée tanyoe Teungku Sopian droeneuh inoe. Nyoe keuh saksi malam nyoe hai Teungku Sopian. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iék ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan lé. Ka, oh, ka trok cerita. Ah, meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk paha. Iya, nyan. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Hai, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagée 100.000 rakaat taseumayang bak meuseujid laén. Ya, saboh rakaat. Man pane seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagée 200.000 rakaat taseumayang bak meuseujid la. Ma meunyoe roh tideh Masjidil Haram meusiplôh uroe, Teungku, meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe, Teungku. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000, Teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagée 1000 rakaat meuseujid laén. Ma meunyoe roh di Madinah meupuet uroe taseumayang meu-30 goe inan, kub jai ka pahala, Teungku. Teudawa keunoe bungkah lé gob hantom neuseumayang sunat goe droeneuh, tajaweueb ilôn kana taideh ka hom ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha, seumayang sunat 70 rakaat simalam, ék neupeubuet tiep-tiep malam? Han kan? 70 rakaat pat ék tamubuet, Teungku, meu-20 rakaat seumayang tarawih mantong hana paih imum lam keuneuen talakée geulawa Teungku Imum. Boh meusi Teungku Imum meunoe ék neumubuet droeneuh. Nyang meusi contoh, nyang 20 rakaat, Teungku Imum teukeudong imum meunoe geuhayun jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih raka'ataini adaan imam. Allah, Allah, Allah. Tadi dia mau ni. Allah, Allah. Kan lagi, but Thailand, but Thailand ni cari but rupanya. Akbar. Ya kan, teududoe ka geubaca Fatihah meuhayun, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan lheueh seumayang itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku Imum padum tarawih malam nyoe cit muka bupah?" Beutôi Teungku Imum 20 geuh beureugon. Neuweuek Teungku Imum habéh. Nyang salah-salah Teungku Imum lakée geulawa lam gon. Bèk na mubuet Teungku Imum minah droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe ban-ban muda-muda woe badai. Hai na mubuet ngon droeneuh poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh tarawih. Hai ék kan? Nah, ni kala. Tapi Allah Taala geupeugah meunoe, Teungku, ha, ék dak nan geupeugah dak laén, Tuhan nyang geubri pahala trok 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugah lam kitab. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geubloe, peue ba. Na kitab hana roh geuba. Aneuk nyan hana geuba buku, sabab na ureueng nyang hana kitab, Teungku, geumè buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe geuh. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah siputeuk teungoh keudroe geuh lom nyan. Inoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon teungoh. Nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang teungoh. Nyang keujeuet neujak aju, saina beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumè buku. Hana buku Teungku hanjeuet kutuléh, neumè bantai. Cok bantai that lam geunapiet tu, "Assalamualaikum Teungku," ék teugom com jaroe Teungku. Jadi Teungku putai, lé jak beuet Teungku meutuah lai, Teungku hai cukôp leumo, lôn uroe nyoe lôn woe di blang, bu cukôp that nyoe cukôp hék, lôn ban lôn pike teuntang hai lôn jak, tapi hom lôn karak, cit dak teungoh-teungoh, that lakèe meu'ah Teungku kadang teungoh, lôn maka lôn ba bantai, gèt bak sagoe duek. Aduh, bak sagoe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet tanyoe taseumeupeugah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn beupeuen. Bak sagoe ju keudroe teuh. Na ureueng teudeungoe lagèe nyan, ilôn ka pernah i kamoe, i kamoe kan, meunoe keu tuan. Kamoe nyang dawa-dawa nyoe kaya keu tuan. Nyan saudara, meukup jai saudara nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa keu bak kalon. Na bak simalam Teungku hai tem teungoh lôn jamok lôn that-that, lôn peudong moto-moto mulai aéh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon keunan kipah-kipah angén na. Lôn kalon that ramé ureueng éh di dalam, mulai aéh tu rupanya na ureueng kok tumbom saboh nyang geuéh. Oh ma ya Allah, Teungku, lôn deungoe tu gobnyan, simalam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam musim kurnia teungoh. Simalam beungoh hana teungoh. Kira lôn duek nyang ka teumeu lôn jaga sampoe beungoh lôn preh suboh. Lôn preh, lôn teuingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Pakri peurumoh gobnyan nyang ka meuthon jajan kan. I peurumoh geuh lagèe bak knalpot Honda geuh. Kucong hana geuteu'oh lé peurumoh, ben pajoh lok lé bang. Bukan, oh, kata cerita. Ya. Weh, mana? Oh, ka trok ya. Kan na tu'oh lé. Apa lôn keunan tu'oh lé. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bôn, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok nyoe bak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureueng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100.000. Tapi 100.000 nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad umu paneuk ibadat ni, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad? Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk ibadat ni geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jipok aneh cit. Doa kaya na, hék siapa? Hék cit kaya. Tadoa kaya, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah." Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh ka gadôh icangén. Geujeungeuk lam geurupoh manok, peuet boh maté. Heh, dikém la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien Teungku. Nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe, han geutueng kaya. Teugeuneuek bi lé Allah, sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok ju keudeh Muhammad, keu kah hana yum donya nyoe, kupeugöt donya nyoe siwab na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah han geutueng, itanyoe teutueng han geubi. Itanyoe hana pré babah, beukaya, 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 meukubo-kubo ya bah, gasien muteng paneng. Rupanya doa meunoe, ka lôn nyoe ka panyang. Doa Teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Meusti hana ujeuen, ya Allah, dan ku neubi. Beuito ujeuen, ya Allah, cukôp sungguh ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi, ya Allah, beu ujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah, dan teuleu-teuleu keudroe. Rupanya na meusitingoh jeuem geurudum geulanteue, brom, kilat tiga, brum, ujeuen ku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun keunan. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa Teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah Teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah Teungku, aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalém, ya Allah Teungku, beumalém aneuk nyoe." Ék malém laju? Ha, pajan malém? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30 thon meuninggai yah, iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malém, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée ju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng, Allah malée geuh. Sabab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée ju bak Tuhan, walaupun seucara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb camplé ubeut dua aneuk, beugeulakée bak Tuhan, "Ya Allah, camplé ubeut dua aneuk, han seb, han seb camplé ubeut, ya Allah." Sang-sang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu sang-sang han cocok, alah camplé ubeut dua aneuk, pi peugah bak Tuhan. Kon peugah ju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, Teungku, bah Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Ka meungejek, paku." Nyan pi peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah keu bloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, mang keunan lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, nyoe lé sapeue hana lé, tamah nyoe lakoe lôn, ya Allah." Ha, udah. Lapor bak Tuhan, Allah kok galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe Teungku han ék taeu ngon galak meulakée. Nya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng cukeh, "Tekok, Ibu. Tekok, Ibu." Eh, taeu? Meunyoe kamoe thon-thon lagée nyan, roh tabeuet boh thon, kok, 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 ya kan? Tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Kalakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Ya, rupanya. Meulakée ju bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe roh talakée, lheueh talakée geubi laju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan. Kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya lagée haba bunoe. "Ya Allah, beukaya, beukaya." Sidroe gadôh. Icangén gadôh. Manok maté. Heh, dikhem geuh. Hikée doa kaya na pri-pri. Rupanya gasien baju-baju dikhem geuh kan. Rupanya bak dikhem nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya. Rupanya tamong syeuruga kan ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geupeu ju keu jih. Sebab lagèe lagu lawét nyoe keuneuk geungkeut lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Kadang ikeu lé mah. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi tuan, geuteupeue tuan, nyoe meunyoe kubi nyoe lagèe Fir'aun jih. Maka hék talakèe han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa, Allah geupeurunoe bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe, ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dosa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Hai ureueng meuiman, pajoh beugöt, barô beuramal saleh. Pajoh lé, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh göt, Teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana göt, ha, ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bèk sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi Allah Teungku, kamoe beuseulamat iman. Aneuk lôn beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Neubi Allah keu lôn aneuk nyang saleh, ya Allah. Ukeue neuk jak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Eh, lam pruet peue ka?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah nyoe. Péng meuseujid. Geutanyong malaikat, "Kukroe meujungkat laki ku langèt, trok keu droe." Bèk sampai pruet ubé raya tapajoh korupsi. Na ureueng kheun, "Oh, bèk meunan lah Teungku, bèk peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawét nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i Teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah, kamoe teuga that meudeh. Meukalon Teungku Sopian pih ka diet habéh. Untông jakrong geuh. Kadang geuh ilée cit meunyoe hana pakai teluk kuyueng, na peue dapeuet. Bukan lé. Bukan lé. Oh, hana peue dek, ulôn pula kemah tu, watèe keunoe ureueng dua. Dakwah nyan keu lôn. Hebat kamoe keunoe, ateueh dakwah jeuet keu, sebab nyan jeuet keu, sebab hana dakwah, dakwah nyan daripada lôn. Ilôn hana lôn deungoe dakwah nyan, peue kheun mah. Bukan deh, ka trok cerita. Meunyoe meunan meunan ku, nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom, sineuk bèk uteuk, bèk uteuk, nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bèk meukoh that doa tanyoe nyan jeuet ngon Allah, meukoh that doa. Alèh nyan bèk meuatô that Tuhan nyan pih bèk. Nan doa. Nan doa meukoh that doa. Na ureueng meunoe geumeudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana kupeugah lé sapeue bak Droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit ka neuteupeue mandum, bupeugah mandum. Al-Fatihah. Anjir. Anjir, meudoa meunan. Kupeugah hana kupeugah lé, ya Allah, ka neuteupeue mandum, bupeugah mandum. Anjir, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulèe peugah. Oh, peureulèe panyang umu, peugah bak Tuhan, Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, beuseulamat iman, sabbit imanana, ya Allah. Nyan peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulèe lakoe-lakoe beugöt, peurumoh-peurumoh beugöt, ban saboh rumoh beugöt. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina, zuriet, cucoe-cucoe kamoe, qurratan a'yun, nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulèe beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana kupeugah lé, ya Allah, ka hana peue mandum, peugah man. Hanjeuet, nyan meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halo that, meuatô that Tuhan. Na doa-doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, alèh nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Meucat meuatô Tuhan nyang meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan nam geutuwong. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, meunyoe kayèe seumaram, cit ka geutueng ju. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG nyang geutueng jih kan. Nyan jih kan ka geuboh tu Honda merek Scoopy, Nmax nyang geutueng jih kan. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak aglah beumeutuléh mama papa, tu banyak gajah. Hana payah halo that. Lakèe peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubri keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet, ya. Putéh, tari, salihah, ka jeuet. Bèk atô that. "Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeureuléh, bulèe keuneng, ya Allah, lagèe seumut beuriréng, idông beumancong, babah beuubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat." Neubri Allah tumét beulagèe boh manok gampông, ban meureumpok ka lagèe boh iték angsa. Peue doa? Tagatoe doa. Lakèe lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubri lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Ka jeuet, ya, ganteng, saleh, apa dia? Laén bukan prank. Ya kan, tamah. "Ya Allah, neubri lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe tungang, idông beumancong, ya Allah, kulét beuitam manis, bulèe keuneng beuteubai, misé beulagèe iku tupèe." Trok bak nyan gatoe doang. Trok lagèe tu malaikat kaya lima tu. Bukan deh. Kamoe tulông kon hanjeuet meulakèe, tapi bèk meuatô tu Tuhan. Ka lé, ka, na deungoe minggu dia. Ha, ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang peusoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watèe sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan, nyang i-sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, "Prit, pinggir, Pak, selamat malam, meunyoe malam, selamat siang, meunyoe siang, mana suratnya, Pak? Surat-surat kendaraan, ikalon lam moto sama siapa, Pak? Tolong hidupkan lampu meunyoe malam." Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak, ka buka pintu likot, meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 ipeuék lam moto, jak di eta. Ini apa? Meunyoe bleuet taba kofor, geutat jai, geutat trik, peuriksa. Ini apa, apa? Ibuka kofor, boleh buka, tanyoe dan seutôt neukunci. Itiyoe ka teuikat tah-tah dan neujak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh teungku isuet bajèe-bajèe. Itanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh tasak. Ai teungku dua kolor ngon bajèe kutang, pane jak peuduek i watèe. Ipeulisi nyan iluek bai tarek nyan, sa keurôh itarek dua kolor nyang ka beukah punggong. Ka hé jikhém di nyan, ka dudoe peulisi-peulisi jikhém, ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem baru berangkat, nyan Honda i-sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na dudoe. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geugula. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kok peulisi nyan lét mah, neujak naik sepeda. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le seumayang, nyang le seumayang ka ureueng kaya. Tanyoe bak ureueng kaya na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Ujoe lé ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai, sibok. Sibok na bot, teungoh le ureueng bot, na moto beko, le ureueng nyan moto jak bak jalan, perusahaan, keudè, macam sibok le that keutinggalan, tinggai seumayang. Meuploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang, geutanyong, abéh glah seumayang geutanyong, "Na puasa?" Beutôi lé ureueng kaya, "Hanjeuet lôn theun deuk malaikat, asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn." Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, "Na boh jakeuet?" Tuwoe lôn, lôn pike ureueng jak u blang, sagai boh jakeuet, ureueng meukat na payah. Ilôn deh hana lôn jak beuet, hana lôn teupeue malaikat ka beureumasalah lom ran. Geutanyong lom lé, "Na jak beuet?" Ureueng kaya han geuteumeung jak beuet, sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumé, hana watée keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom pula, "Inoe jak tanoh suci." Ka tuwoe lôn kôb jai ureuëng kaya-kaya, toko geumeutingkat, hana teumé jak tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar, rupanya na macam-macam le that. Bak geutanyong bak ureuëng kaya, ureuëng gasien pane na le deh. Bak ureuëng gasien lagée nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku bak ureuëng gasien, di sini kalian bak geutanyong na seumayang. Tanyong bak ureuëng gasien, geutanyong lé ureuëng gasien, ho tajak mah hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibuk, hana sibuk teupeu lah. Ilong bot wana, moto beko kutang, moto jak bak jalan ha. Moto pribadi ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote putrek dari ubloe lé aneuk miet, hana ubloe. Na keudua tanyong ureuëng lhée reutôh limong ploh peugah pane péng ku. Hana ubloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka geupeugah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Itamong malaikat ke? Seumayang nyan, lheueh seumayang maghrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, preh Isya, lheueh nyan lheueh Isya, lheueh pajoh-pajoh buan, seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, Kemudian malaikat hana nonton TV. Hana TV pun dah nonton. Na kuat nonton TV bak rumoh si pulan uroe nyan lhée malam kujak kuyak eu sinetron. Malam keu lhée aneuk lôn, ateueh kurusi, aki kutoe malam kupeuet kunci pintoe, tapi mah hana kujak lé kamoe. Bereh keu malaikat. Habéh keuneuk seumayang, na puasa. Beutôi lé ureuëng gasien, sabe-sabe lôn puasa, malaikat. Man peujeuet sabe-sabe, hana peue pajoh. Hana peue pajoh, puasa-puasa keudroe. Na jak beuet, geuteuôt lé ureuëng gasien. Bak binéh dayah rumoh na. Jak-jak keunan laén, jak malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam na kan. Ilong aneuk miet limong. Dikira keudroe malaikat. Balon 20 ribèe saboh. Nyang balon, balon jeuet popo nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan keu 100. Ma 100 ribèe malaikat keu gata bloe breuh saboh sak. Tabloe balon angén lam pruet, man tabloe breuh keu gadah angén lam pruet aneuk miet limong tu kau. Ha, mupeue uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan, hana habéh-habéh, ma payah mubuet hana lôn jak. Keunan bak dayah aju malam, dia duek-duek ngon abi nyan, deungoe-deungoe surah po nyan. Dek na lé ureuëng nyang intat beuet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igak ngon meunoe kampung poding ngon beulukat. Tambah darah tena kikah gob. Na lé ureuëng siat kikah saboh, sie lé kaméng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajée likot deh, ya, ureuëng kan beurungu raya, wah, ya, kabur saboh bruek pajoh, nyang keunan tambah darah. Darah keu beureukan cit 80, guleu pajoh si kaméng nyan, suat, baru 120. Nyang keutiga, 120, geuwoe rumoh, pajoh boh iték masen, bak that lom idong lebat 80. Tambah darah nyan. Teuma tanyoe ureuëng-ureuëng nyang na sen pane droeneuh, ibak bak khauri di kaméng, tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udeb nyang man darah. Kita tensi darah itu suat 160 dah. Ikeu lé awak rumoh sakét nyoe, pak payah neujép ôn sôk, pak. Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju, tajieb ôn sôk. Dudoe suat tabeurangkat lom, iprek sahalom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujép ôn sôk, ka lheueh lôn jép, óh hai patéh bak ayah han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot, ék leumo lôn blender. Ha. Itanyong hék tapeutreun, di ureuëng gasien geupeuék leumo ngon keuticon tiga ngon si kaméng gob. Ha, meunan hai kon tahina ureuëng gasien, hana neupeugah. Nanti kan ada bahas itu baik gini lah mengejek tak ureuëng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka geupeuleubeh tanyoe ureuëng gasien lé Allah Taala. Nyan geuh bèk neupiké ureuëng ban ka kaya ka seunang, nyoe kon tapeugah keu ureuëng kaya kan. Tapi na cak jawaban nyan seunang, tapi kebanyakan ureuëng cit ureuëng kaya geuh, ban geujak ngon moto, moto kulagak. Wah, macam moto sab bak khauri kan, bak pesta bak idong moto, siap idong moto. Cit kalon lagèe lam filem geuh, geujak ureuëng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, krit, buka pintu. Tapreh, gitu. Nyan di teungoh jeuem, treng-treng. Rupanya deng, deng, tungkat lé ikeu nyang lhèe boh aki nyan. Ka ikeu tungkat nyan, la ilaha illallah, peue robot di dalam buleuen. Kemudian ikeu tungkat baru meuculok aki sipatu bebek, oh, dia teng, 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 sipatu jak ni. Tapreh, pandai teng bang jak, kamu nong jak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Nyan ureueng kaya. Tanyoe gasien nunggu ngat RBT ukuran galom mirip, ka lheueh tatreun nyoe. Itu RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh meukeun, "Enteuk kubayong kau, apa?" Ya, itu kelebihan saya ureueng gasien, ureueng kaya, teugeujak bak warong, tapi ngon baju sayang demi, oh. Teuka lé péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuka geupeupanyang umu lé Allah, ka geupeukureueng keujadian, geupeusakét teuma-teuma nyan. Watée ka geupeuleubeh hareuta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuka ôn mirah mandum dalam, tapi ban geutreun bak ureueng, teuka nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat, han keumah, kolesterol. Nah, nyoe peue ta deh, nyoe kot muloh, oh, ma, han jeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudôh laju gatai. Nyoe peue ta neukalon mulai si kaméng, nyoe manok, manok gampông deh, kan manok kota apa, han jeuet pajoh lije that. Manok gampông deh, oh, ma, kreueh that. Deungku salah, peue ta cit neupajoh nyan, tiang listrik ka curok. Péng cukôp le, nyoe minyeuk ilong na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya tigo, i Medan, i Medan, ipuet-puet bak saboh kota Medan. Dudoe ipeugah hinoe mangat pajoh boh nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watée piôh nyan sah, rupanya gobnyan sah, ban geupeuduek bu BO, geucok keurupuk sagai nyan keurupuk nyan geuyue gureng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timon, geucang-cang ngon geucang. Muwét-wét saboh kota Medan, boh timon ngon boh tomat cang ngon geucang. Oh, iya. Ikei bai beuet manok nyan ju hambo. Tapi dah muka bukan dengan nyan, jak pajoh boh timon ngon geucang, apa macam kena, ide ya Aceh ulak barang, langsung pajoh ke pulai ku. Ah, lagi. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, si kaméng jeuet, that trek aku preh. Dudoe bai cawa-cawa hana lé si abang, kuah mantong nyan, nyan ka boh tu. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe peue ta udeueng wat, oh, ma paih dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkôt muloh, paih cit. Hana lé en pak eungkôt surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka po nè, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa, beuet laju. Lumpur. Ka hana susah dah ureueng tadi. Itanyoe sapeue hana nyan tinggai jeuet di ureueng kaya, dumpeue na hana dipeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagée nyan. Nyang na puasa, ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibak dayah inan sampéng dayah tinggai. Lhée peukara sagai tanyoe ka na lhée macam ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, uta keudeh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien ci neubayar. Jakeuet, jakeuet keunoe. Bak keunoe, na boh jakeuet, geusok lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet ngon boh. Nyang lawét nyoe hana peusapat lé keudroe, nyang seulama meuninggai nyoe sidin lawét nyoe peusapat. Ah? Ka deungoe ureueng gasien. Meunyoe meunan bak jakeuet pian tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watée le hareuta, ban ka na, ka trok nisab, baru wajéb ya. Meunyoe gasien meublang teutan keudè dan utang jakeuet mah. Ka pre pertanyaan tu, bang? Oh, ka saboh. Alèh nyan masalah jak u tanoh suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya tanyong na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue tanyong? Bak tanyong na jak u tanoh suci. Geusok lé ureueng gasien, lôn malaikat nyang buka baroe. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah, u tanoh awam, keu jak, keu jak. Uroe nyan na keuneuk jak, ka linto sidon. Ka buet di lam moto, lagèe péng, 150 jak awam, na péng nyang kudron lom. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Ka, sini kalian. Umu geupeupaneuk bèk panyang desya. Umu geupeupaneuk desya hana le. Kiban neupeubuet desya umu paneuk? Na reuncana teuneuk beuzina 100 thon umu 25 ka meulangkat. Keuneuk that hikmah nyoe tapeugah buah habéh-habéh nyoe keulebihan umat Muhammad. Ya, meunan. Rupanya geupeugasien, alèh nyan geupeugöt macam-macam. Sangkira kaya nyoe Nabi Muhammad paleng kaya lagèe haba bunoe. Nabi Muhammad kan sangkira geulakèe beukaya. Ya Allah, neubri lôn beukaya, ya Allah, donya nyoe neubri keu lôn. Ka geujok jih Tuhan. Meunyoe geujok donya nyoe keu Nabi Muhammad, kon tinggai tamah sipeue teuk sagai Nabi Muhammad. Ya Allah, dan ku lheueh neujok donya nyoe mandum keu lôn, ya Allah. Ilôn bèk meuninggai-meuninggai, ya Allah. Hana meuninggai. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Sebab peue nyang geulakèe Nabi Muhammad geubri lé Allah. Takeuh hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn beumeuninggai, barô meuninggai." Nyan ban sayang Allah keu Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad kon nyan geulakée bak Allah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahsyurni miskinan wa ahsyurni yaumal qiyamah masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah, neupeuudeb lôn beugasien, wa amitni miskinan, neupeumaté lôn, ya Allah, beugasien, wa ahsyurni, ya Allah, neupeusapat lôn yaumal qiyamah." Ngon bak uroe kiamat masakin, sapat ngon ureuëng gasien-gasien. Nyan Nabi geulakée beugasien, beugasien. Tanyoe bak babah beukaya, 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 beukaya. Nabi tanyoe geulakée beugasien. Nyan doa Nabi tu. Nyan sabé Nabi sering doa, "Ya Allah, neupeuudeb lôn beugasien." Nyan doa nyan Teungku, hong kui mum, bék nak baca-baca nyan. Doa Nabi, tapi nyan baca, nyan teupeue makna lewat nyan lakée poh. Meusti meulasah kui mum doa nyan geubaca, tajeuet kheun amin. Aneuk miet muda nyang ku-eu bunoe, muta ramai aneuk miet muda nyang meuté-meuté tak wayang tu baca nyang seragam mandum. Aneuk miet meusti teupeue doa, makna doa, baca doa, meunoe kui mum. Allahumma ahyina, sabab ramé tu. Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Jiteupeue makna lé awaknyan. Allahumma ahyina miskinan, neupeuudeb beugasien. Itu lé awaknyan likot. Kui mum macam-macam. Ikamoe malam meupeugah uroe lawét nyoe. Hana meu-éh lé malam meumita péng uroe malam, tutuek leubo-leubo lakée beugasien droeneuh. Nyoe éh neuduek, kui mum neuduek, ai neuduek neutreun lé. Tapi ci doa tabalek, bék gasien talakée, beukaya, "Allahumma ya Ghani, ya Allah, neupeukaya." Jiteupeue lé awaknyan likot itu, "Amin, amin, amin." Ya kan? Nah, tapi Nabi geulakée beugasien. Nabi Muhammad kok istimewa nyoe. Dalam na manusia lagée Nabi Muhammad, watée meuninggai geujak malaikat maut geulakée idin geutarek nyoe na. Na ureuëng lagée. Na, malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum ya Muhammad." Geu-eu Nabi tu malaikat maut gulangsang lagée putôh tuleueng meutat-tat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geudoh gulée lagée. "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb, "Ana malakul maut, lôn malek maut, ya Muhammad." "Malek maut nyoe, peue peubuet gata keunoe?" "Muhammad, tugaih lôn Muhammad, lôn peucre manusia, lôn peucre peurumoh ngon aneuk, lôn peucre peurumoh ngon lakoe, lôn peupisah aneuk ngon ma, lôn peuteubiet ureuëng dari rumoh raya, lôn peulop lam seupôt, dari peungeuh lôn peulop lam seupôt." Abéh geuceurita malaikat maut, "Nyoe keuh lôn malek maut, malek Muhammad." Malek maut nyoe. Peue na pakat malek maut? "Lôn jak keunoe Muhammad, amanah Allah geujak cok nyawöng gata Muhammad. Tapi Muhammad, meunyoe na idin gata, ya, meunyoe na idin gata, meusti takheun eu lôn cok. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakée idin lôn jak woe." Na ureuëng lagée nyan keujadian? Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang lagée nyan geujak malaikat maut geulakée idin. Hana. Bak tanyoe pakon hana geulakée idin, ci neujaweueb sigoe. Bak tanyoe teugeutarék nyawöng tanyoe lé malaikat, pakon hana geulakée idin? Nan tuka? Hana geulakée, Teungku, sabab adak geulakée pih hana soe bi. Nyang geujak hana geulakée pun lakée, masya Allah, soe bi. Soe nyang ka bi, Teungku? Meusti geujak malaikat maut, geujak lakée, geujak tarék nyawöng tanyoe geulakée idin. Eh, Nabi. Ci neueu meunoe cuntoh. Ban beungoh malaikat maut geujak bak rumoh pula SD. "Assalamualaikum, Bu SD." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu SD." "Man peubuet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh." Geuseuôt lé Bu SD, "Bék macam-macam malaikat maut. Lôn aneuk miet nyoe cukôp hék, manyak that aneuk miet ubit-ubit lôn peurunoe. Aneuk miet SD cukôp hék dah peurunoe malaikat maut. Nyang peugah satu tambah satu 2 minggu." Peue jura lôn malaikat maut lôn peugah bak droeneuh, awak nyoe sabé ilôn pih bak éh nyoe bak geulasa nyoe hana pina-pina lé keupala sikula droeneuh. Ilôn ka limong goe ka inoe sabé-sabé, asai geulasa bak lôn, peue jura lôn malaikat maut. Ka jak curhat bak malaikat maut. Geuseuôt malaikat maut, "Hai Bu SD, bék panyang that haba droe, meunyoe hana idin lôn cok nyawöng droeneuh, ho lôn jak lôn." Geuseuôt lé Bu SD, "Bak SMP lah neujak." Kemudian malaikat maut geujak bak guru SMP, "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin." Geuseuôt lé Bu SMP, "Bék macam-macam malaikat maut, ilôn neukalon nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe barô SMP awaknyan. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi keu awaknyan, kiban cara lah untuk masa akan datang. Nyoe teungoh, oh, pokok jih teungoh taciptakan tongkat estafet. Nyoe tongkat estafet tuju keu awaknyan, tongkat awé lôn cok keu lôn." "Hai Bu SMP, bék panyang that haba droeneuh, lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" "Hana idin malaikat maut." "Nyoe hana idin, ho lôn jak, bak SMA neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMA, SMA pih meunan jijaweueb, yue jak bak awak kuliah. Di awak kuliah pih jaweueb, "Hai malaikat maut, kamoe barô meucok S1, troh até neujak cok nyawöng kamoe, nyoe reuncana keuneuk jak Malaysia jak cok S2." Nyang ka tamat S2 pih peugah kamoe ka lheueh meucok éh, nyoe rencana taneuk puwoe kulkas sagai u rumoh. Meutrok até nyan cok nyawöng kamoe malaikat, i kamoe cok S2 nyoe meugalom meuteumé rasa péng peumeurintah uroe nyoe. I kamoe ka lheueh peuduek bak kantô S2 ka, tapi mantong wék-wék kamoe. Itanyong malaikat maut, mulai SD kujak sampai S2 bak awak kah memang hana idin keuneuk cok nyoe. Ho kujak lôn, kheun malaikat maut. Su'on lé awak S2, keudeh lah, bak dayah neujak. Ma keuh bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut bak dayah geujak. Rupanya dayah-dayah barô-barô di lagèe bana da balèe padum boh. Geujak, "Assalamualaikum, Teungku." Mantong Teungku kalau rot keu abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn malaikat maut lôn cok nyawöng droeneuh, hana idin Teungku." "Beutôi Teungku nyan." "Kamoe dayah barô mantong malaikat." Barô mantong dakre, barô nyan. Barô paleng manyang bajuri. Empat balèe-balèe barô peudong. Mantong até nyan cok nyawöng nyoe lôn barô. Kamoe hana trok meusithon filem nyoe. Su'on lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh Teungku, ma ho lôn jak?" Karena nyoe dayah barô, itu dia ayah jih ka 7 thon keuneuk jak. Udah jak bak dayah jih, "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe lôn malaikat maut lôn cok nyawöng droeneuh, hana idin bak droeneuh, sabab dayah droeneuh ka treb. Ka lôn jak bak dayah jih, ipeugah keunoe yue jak, droeneuh ka treb bacut." "Beutôi Teungku nyan." "Kamoe meusalah teungoh bangon." Ha, galom boh ramé. Tapi uroe nyan kan na anggota dewan ipeugah inoe, ipeugah aspirasi kali nyoe keunoe igom nyang keuh hana tatu'oh lom janji awak nyan. Keu kamoe kan peugah laju nyoe. Teuma, malam baroe kan baroe, kitab Mahli ni, ipak, bulukat ka kreueh meunyoe kulah ipak. Mantong até nyan cok nyawöng lôn. Ma ho lôn jak Teungku, rupanya Teungku-teungku pih brok kah itu. Hai, nyoe bagian nyan, bèk salah. Bèk enteuk ka ilham Teungku ka, keu kèe lom. Ka. Rupanya meunyoe bagian nyan, beutôi Teungku nyan, kamoe barô 5 thon, bak dayah jih lah neujak, Teungku jih sakét keu nyan, ka treb, ka stroke keu nyan. Beudôh malaikat maut keunan bak Teungku nyan jak, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe, lôn soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Ma peue rencana?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh." Meunurot peugah Teungku dayah-dayah nyang ka na jih, droeneuh ka sakét ka 5 buleuen. Geubeudôh Teungku nyan geudong, geupeugah jaroe meunoe. Ka seuhat lôn malaikat maut. Seulama lôn pajoh-pajoh kulét usen ka. Ka mangat badan lôn. Ipeugah stroke ka hana, ka puléh lôn, keureuja awai. Ma ho cit lôn jak, ikudeh bak dayah jih neujak. Jih ka 15 thon dayah jih. Rupanya jak tu bak dayah nyan, nyan keuh Teungku nyang cukôp tuha, nyang keuh nyan Teungku nyan nyang na geuakai. "Assalamualaikum, malaikat, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." Jadi ka padum boh dayah lôn jak-jak, itunyok keunoe bak droeneuh, jak cok nyawöng droeneuh. Bak droeneuh kiban na idin Abu? Beutôi lé Abu nyan, lôn pih ka tuha, lôn meumot hai lé droeneuh. Ya lôn eu HP, peuet kacamata ka pokok jih macam ka lôn peugah nyoe ka min, pokok jih ka padum goe min nyoe, min nun we ha tinggai bak Salomon. Kiban man bak droeneuh, neucok ju keudeh, lôn jak saho pih han ék lé, lôn seumeubeuet pih han jeuet lôn beudôh lé, ka leumoh that, ka laén, ka sakét bansaboh tuboh lôn, hana lôn cit ka apa-apa putôh harapan, neucok ju keudeh. Pati na idin bak droeneuh Abu, na, hai meunyoe ka janji Tuhan lagèe nyan kiban dan neupeugah. Rupanya watèe geuneuk cok na mi sampai geusok lé mi malaikat maut, bèk macam-macam. Lhèe boh teuk aneuk miet kalon kawin. Geuseuôt teuk lé malaikat maut, "Meunyoe hanjeuet bak droeneuh mi, ho lôn jak?" Nyang jijak keunoe soe? Dayah Bladeh, di dayah soe geuh. Kalau ukuran malaikat maut 10 thon meuwèt-wèt meusaboh nyawöng geudeungoe cok. Ya, neukalon. Nyang keujeuet bak tanyoe hana geulakèe idin geucok nyawöng, tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, keulebihan rupanya. Geutanyoe umat Muhammad teungku geupeugah-gasien, bèk panyang peurtanyaan di akhirat. Peue lom keulebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk mantong ka habéh nyoe. Rupanya keulebihan umat Muhammad di akhé singoh, watèe uroe kiamat singoh, rupanya watèe uroe akhirat umat Muhammad na nyang ka geupeulôp lam nuraka, geupeuteubiet lé Tuhan. Ka lôp lam nuraka na teubiet. Meusi contoh meunoe. Watèe ureueng ka lheueh geupeulôp lam syeuruga, geupeulôp lam nuraka, ka habéh masalah. Ureueng lam nuraka ka geugunci pintoe. Ureueng lam syeuruga geugunci pintoe. Beudôh Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, jak saweue tanyoe kan. Meusi dak pasal tanyoe teungoh geuduek-duek ngon tanyoe, teungoh meukhém-khém ngon tanyoe, nyan keuh barô taeu Nabi Muhammad, takheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Nabi kamoe, Nabi Muhammad, that treb kamoe rindu keu droeneuh. Lam seumayang kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, watèe buleuen Maulud kamoe peugöt Maulud, kamoe peugöt dakwah macam, lôn kamoe rindu that keu droeneuh." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubi saleuem keu Nabi, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." Geutanyong Nabi Muhammad, "Soe kirém saleuem?" "Awak keudè bungkah." "Hai, Kamoe keudeh bungkah empat lam syeuruga mandum, soe teuma tukang kirém saleuem? Nyang kirém saleuem nyoe nyang lam nuraka. Geutanyong Nabi, "Ma, awak keudeh bungkah na lam nuraka?" "Rab tikhan gampông." "Man peue salah awaknyan?" "Nyan, meunyoe salah hana lôn teupeue di lôn. Pokok jih awaknyan kirém saleuem, awaknyan lam nuraka, awaknyan ka peugah grup ideh." Ban geudeungoe lé Nabi Teungku nyang keu geuplueng laju Nabi keudeh bak nuraka. Pakon geuplueng Nabi bak nuraka? Nabi pernah neukheun bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn beuh, man kana misqala zarrah. Ureueng nyang na beu theh basa Aceh, ubit that-that minal iman. Na iman lam dada. Peue iman? Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman lagèe haba bunoe. Na ipatéh keu lôn, ipatéh keu Tuhan, bèk kakeubah di lam nuraka, bèk kakeubah, bèk kapeukekal. Rupanya ban geudeungoe nyan Nabi geuplueng laju keudeh geukheun bak ureueng jaga pintoe nuraka, bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka. "Wahai malaikat nyang jaga pintoe nuraka, buka pintoe nuraka, bagah kabuka." Krum geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, u luwa nyoe teubiet su'um that-that. Hai duek lam nuraka di apui. U luwa nyoe teubiet hum, hum apui. Bai kalon Nabi Muhammad, ya tren apui, u yup itreun. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugöt bak Nur Muhammad. Ya, ni teuieu Nabi Muhammad iplueng apui. Tetrok tanyoe Teungku apui yup di teungoh watèe. Kaut tamong bang that rek aku pren. Engkeu lah apui nuraka tamong rukok mantong bangkeh na dalam. Ha? Rupanya teuieu Nabi Muhammad ya tret apui u yup iplueng bang ka abéh iplueng apui ka teutiek-tiek ureueng dong. Ya ureueng nyang tutong nyan. Engkai piôh apui nyang ka seungab nyoe. Nyan keu meurumpok ngon Nabi keudeh, Nabi pat gampông. Keudeh buka, pergi. Man peubuet keunoe, umat bèk nyang peubuet keunoe, ya Rasulullah. Agak banyak kamoe nyoe dakwah tiep malam. Pokok jih kamoe nyoe dakwah peugöt ju, pakat tujoh lapan meusambông. Nama nyang hantom seumayang teuka. Meulasah ukuran ka bak binéh peuti peugöt. Hang keuma nampak cit meulasah u laôt iba geuh. Macam apa kali ni? Agak banyak. Ni nyan nam urip meunan insya Allah meunan lah udép kamoe. Dayah bak binéh punggong. Tu jangan teuma gadoh tajak u laôt tapi. Ha, meunyoe meunan ka patéh keu lôn, oh ya Rasulullah, meunyoe patéh keu droeneuh cit luar biasa, kamoe patéh, kamoe peugöt dakwah-dakwah peurayeuk droeneuh ya Rasulullah. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet. Nyan keuh geucok nyang geutanyoe lé Nabi Muhammad, geupeuteubiet geujak teumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geupeulhok dalam syuru. Nyan keulebihan tanyoe, dak ipajoh-pajoh lé apui nuraka, sa iman bèk gadôh, na teubiet. Tapi umat Nabi laén hana teubiet. Meusti umat Nabi Nuh Teungku ka keu lam nuraka nyoe, grop-grop cen-cen. Kheun bak Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neucok kamoe." Beutôi Nabi Nuh, "Oh, ha, ha, cara meudoa. Nyoe lam apui ka yucok, meulang ié jameun laju kucok." Hai umat Nabi Nuh, lam ié maté dong kan? Watèe ié raya, lam ié laju kucok, lam apui ka yucok, ka lakèe ma. Bak geudada lé Nabi Nuh, "Oh, ma, ukeue sakét, oh, ukeue sakét." Pakon na ureueng bantu, hai tem bantu. Ya, tapi tanyoe keulebihan geutanyoe, na Nabi Muhammad, nyan keuh adak teukeudi pih tamong lam nuraka geutanyoe, iman bèk gadôh, ubeue geujak cok Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyang talakèe tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Kamoe, ya Allah, malam nyoe, ya Allah. Kamoe ureueng nyang na di gampông Bungkah nyoe, ya Allah, Tuhanku. Kamoe nyang ka hadir malam nyoe, ya Allah. Teukeudi kamoe desya ngon Droeneuh, ya Allah. Kamoe kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Kamoe cit han sanggob kamoe lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh teuga, ya Allah, kamoe leumoh, ya Allah. Kamoe, ya Allah, peue nyang kamoe peubuet tinggai seumayang, ya Allah, kon reuncana lawan Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, Tuhanku, kareuna na Iblih rayu kamoe, ya Allah. Kamoe malam nyoe nyang hadir nyoe, ya Allah, han cocok lam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Le that maksiat kamoe, cit hana cocok lam syeuruga Droeneuh. Tapi bèk neubeutôi lam nuraka Droeneuh, ya Allah. Ka lam syeuruga han cocok, ya Allah, lam nuraka bèk neubeutôi. Hai meuteun apui nuraka, ya Allah, tutong apui rukok 3 minggu sakét. Cuma, ya Allah, neupeuampon desya kamoe malam nyoe, ya Allah. Neupeuampon desya kamoe, ya Allah, nyoe kamoe raya that desya. Lam kawan nyoe nyang neupeuampon desya, ya Allah. Teungku nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah. Kali nyan panitia dakwah. Kali nyan awak deungoe dakwah, ya Allah. Neupeuampon desya mandum, ya Allah. Neupeuampon desya tukang dakwah, awak deungoe dakwah, panitia dakwah, awak bibu keu dakwah, ya Allah. Awak meuson, ya Allah. Neupeuampon mandum, ya Allah. Beutroh Nabi kamoe singoh jak cok kamoe, ya Allah, dalam nuraka Droeneuh, ya Allah. Hai mi meutuah neubuet jaroe lé Ahli Sunnah wal Jamaah nyang jeuet buet jaroe neubuet jaroe tameudoa mudah-mudahan begitu, ya Allah. Nyang jeuet buet jaroe kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet buet jaroe neubuet punggong na Allah.